poco a poquito, no la balanza legal. Mi corazón siempre no lo le cuela. Mi sangre llora, llora, no lo le cuela. Mi canta llora, no lo le cuela. Nací, no, yeah, no, yeah, no, yeah, no, yeah, no, yeah, oh,
pau tu lei la pa o ia pa ele mana o la vai e maria e tu lei o ele vai tala tau fa aleanga ai sau vai tua male no toleanga Lau mai a ore toia ine toia puri lua ai tala tu lau Facebook fe ka o solo ma tua vai ai vai salvo mai e no a tu pa yo wata ele so manai o to mai e fia e la mai fe e musu e fa e lo mai falling ai sui for the long nickname to angai love Dai bele watele wa luas from family to channel to las follow. Ya le foi tai au la sulu longa tono va ya se tu manga luanga lo fengai mo tato wa slu. Ya e bese foi li tapo inga mawa ni tato tu ama tua. Fenga luanga tofe le tua i fata foi taulanga SS. Ya le tai au forma le tai ma tungo fio tato tu se fai foi tato tu mafuta. I lungo pia ngalu le air tau tu le sa mo pe na ilan tau tu masana le lofo mo le anga le leo tatu matai si langi le tua nei au mai le ya sum ta pe na ina le tai au fo tatu tu mafutai ma fa wa wai le tatu maftanga pe ona ile tau tu la radio Samoa ile tai au le vi inga e fo ile tua wana le se no ia te tatu le mafai ona e tu fa fonga mai e sile mai mo va ia tu i lungo le tatu pokalame ia te ia lava lona ia lava la vi inga fa mru ma fa ni tanga
aua o ia tapenaina me sili ma le matagofia mo i tatou lana fanau faatalofa atu ai lo le tatou pakalame lenei taeao fou lau faigaluega tofi le atua i suga i faafegaiga le gata foʻi lea o outou faletua faatalofa atu i afioga i patele ia ma le au faigaluega le lii o lo faafale le malu o i latou avalaauina le galuega le atua i so o se tovine faatalofa atu le tatou pakalame e le faifai ona tuua le faatalofa ma le faafeilioʻia le tatou tautua le tapuaʻiga lava lea nei tatou tamama tinā matua e mota malawa outou faivaia i le aso ma le aso o loo laulausaʻa pea talo o le ana pogi le taputapu ai aua tiu te magaluega o loo feagai ai ia ma le mamalo o le tatou atunuu faatalofa atu le tatou pakalame ia te outou tuasilisina o fea lava se atunuu le te maua mai le tatou pakalame le teao nei faatalofa atu ma le agaga fiafia ma le loto meemee i le anga lelei o le atua ma fai foʻi te faafosia o loo tou sefua ma le faamalologa le atua ia leu te maua ai lenei taeao fou e le fai lava foi ona tuua le faatalofa ma le faafeilioai ua paaga uma lava le radio Samoa o fea lava nai te mafuta mai ai o tonu lo falafaigaluega o te tonu o taʻavale liso i latou o te tonu aiga latou o loo iluga le aletele o i latou o loo mafuta mai i uta le vao faatalofa atu le tatou pakalame iā te outou lenei taeao malolo seifomaria seifua laulelei le atu o loo manuia mea uma le alofa o le tatou ma taisi le lagi good morning malo a le usu lenei taeao tatou iai lona asolulu lenei ia o le aso ua tatou iai folagatonu le vaiaso fua la ia le aso sefuma le tolu oka se vape vape tele le alu le vaiaso ia lea foi la uma le masina lona lima latou a o le agaga o le faafetai ma viia le lii uana le se anua ia iā te i tatou o le mafai le faataunuina tatou fuafuaga ma tatou pokalame o loo faataʻotooto i le aso ma le aso ae mai se foi lo usuaʻi galuega saʻili le seileni auā lava ia nei atunuu o lo tatou aumauai faatalofa atu le tatou pokalame le o tatou atunuu o Samoa ia o loo mafuta mai iluga le tatou tautua le tasi ono tesi ma le tasi faamo i tono lau taʻavale ia pe foʻi latou o loo mafuta mai tono o latou falafaigaluega tele o la tatou stand taxi foʻi ai Samoa le o loo mafuta mai iluga le tatou pakalame anafi le molimoli mai alau faaga o niso i latou o lae matamata i taaloga kilikiti a lae faalogologo iluga le tatou pakalame a le aso anafi ia faatalofa atu iā te outou tapuaʻiga afioaga i tumalo o loo ia latou au kilikiti le tatou tapulisaga o lo faagasolo mo le sisigafua faatalofa atu le tatou pakalame lei taeao lunga le tatou Facebook ma lunga le tatou YouTube faatalofa atu lenei taeao malo se fomoria upu afa faatalofa atu le tatou pakalame lenei taeao faafetaimi viia le alii nei aso fou faatalofa atu ia viane tuputala oi Brisbane le tamalo faatalofa atu la fionga malo se fomoria te talima ia felfenga malanga ia faatalofa atu la fionga viane tuputala ma le ainga mafuta mai nai Brisbane farosa la vea faatalofa atu fo lenei taeao mo sini au se talia e se tatango mo kun moni faatalofa atu Papena fo'i lai fale aba lau fau malu malo se fo manuia le fatasi atu nei ia mafuta tu nei palau le fale fa seki mai tatou io e fatalo fatu o lau te tau loa palau le fale fa o le au asili ma le au ngata i vaila mai le tamusanga kiti au la asili lau tau loa te i maua se tala mai le au a matou ngata i vai po la se tala mai ai pe ia au asili lau o manino la tu pu lava la tu ma le au le ainu sami ia lena faile la tutalo murmuri lena manu malo le ainu sami ile teni frevau patalo fatu nei jaiao inisio tatu paanga ilunga tatu YouTube patalo fatu ya primata malo se foburia Liso tatu pakalame tau nei o le am faile tatu tatano fo le unanga tatu tual Pacifica Family Health Group le fionga ngal manmanda fa fangalo seri malatu tutua tali tula suma tasi tali mai tatu telefone ngal Britania Tele tu la sumal tasi la mol tatu fila inga mal tatu fomai. Sunga ya matiu, Dr. Matiu Tokchonu, mal tatu pakalame o le talanga pi on el tatu ngal Samoa. Tele tu la se forma le lua toe fasala wino lo tatu tala mo Samoa. E vai vanga musika si fi flo ya wole fanga la tunu tiu te mangaluenga. Ai mo se tamo ftanga malo longo le roli. Tele tu la tasi toe tali mai se mai tatu telefone ngal Britania. Tatu fase silanga e vai vanga fa wau le tatu pakalame le fifi mai se ia pa ia fo isi taimi o le tula e lua Don't mess to my tutu I know you haven't had a warm night Don't mess to my tutu Don't mess to my Patalo fati ia fa ta fusi
Malo le usu le nei tai au. Malo fo le ngā lue malo le tautua. Ia le ma futatu nei Swenson i Ranui. Io le tui sifo. Avoka en lotu fatalofatu to malatai. Le fatasima ina le fatasiati nei Alaska. E vai la do afalsfu. Pa ko le vapi. Ia le ia si besi lo le taua. Usu ale tai usu fia. Si o foringa va ai te ilu ai le mana i o le aso. Po le alu usu maritai au le mana i o le sudo le la. Le alu usu maritai au le mana i o le malu o le tai au. Le afo le usu maritai au. E afa pete le tangoa o e fa fia lo aso. I le mawhaiona e langona le taua ma le mana i o le aso. A e saua usu maritai au te whalongo atu. O lai mana i le aso au le lei makwa. Au le lei le aso. A e tangoa o e whanono le aso. O e aia e whanono le aso. Au le aso i le li. Oka makua mangai. Ai mafua fo yo na e whanono lo wala maritai au. E se mea na e moe le po. Ai ma mawhai lo mawhau fau. E se moe na e tō whare pope. Ingi me ma mawhau. Kusala pe kia la kai au. Pua kia la whinga i se mea le ma mawhau ma avinga se avinga ma mawhau na e le moe le po atoa. E te usua e fo ila le tai wa manaia. Le aso fua mai e leli. A o le afua makua se kuweli e mawhua fuanga la tau. Au engo fua o e mawha. Pa whanono le aso. A o le aso ia. A e ala me fo ila le tai au. A e ala me le tai au te wawa ia tu le oso a le la. Sangi fia lau whanau. Kangolo lau ia pape oi vi ia lele. Whaafitai lea tu wa tau lea wa ta mānawa le nei tai au. Anga e ala e are kai au. Sao whailunga. Kau relax da kiki lo ma fau ke kuulunga. A fau le lo fa le nganga e ala kai au vango e manga va. Oh. Pea woi ka fiola e lea ka ke ola. Ia e whaafitai lea tu le ola fau. Whaafitai lea tu le ola fau. Whaafitai lea tu le mana wa fau e mana wa whape. Oh ia. Wa koe halu fo ia unga ruenga neita ya. Ia nga e kangole eu akulonga vai ngai ka oko. Eu akulonga vai pe a mai. Eu kusala ki kanga eu ala ka anguru. Nala ke lo ala manga. Ia nga ku ale o ye fisanga mo au kiki. O fa fangua. Pa wale me eu. Ai eu akole wole manga ba. Ia ambulance do. Taka eu papio ka eu kwa malo vai. Yo, au ngana le aso. Au ngana le podi. Ka se bang yo ngi aso ko pio. La mo nga fa solo a ko le aso. A se sulo de la. E mo ye ka maruru ia le nga o tawa yo atu nu fa pine. Ka ke ala mer ka ya o ka maruru pe ka ma ingi. Ia ai le mawhaia la ta whawhitai ile atua. Le whai loka whawhikai roka loko ile. Ia kau suale ka ki whingaru. Wala ka le sa whaapopo malaka koko wala varenga. Ia maua malaka masinga ka whasi apu, masinga ka whasi modu. Ka lolo wale au ia uba wharenga aso. E alanga vevesi o ka iku. Ia ale le yanga popo le asu yo la me la fa vivisi fu o kala fifi ka ia yo ka ko ya le fali ya kwai foi Tebe le wati le hotel luas fulu 1 minute tale jula suma jasi tali mai tatu fa fifi anga mole malo tatu watunu tatu fifi mai mo oe e vai vanga musika sinata fai kako fai calamari fai kako ori ngia o ke ya bisi o fo ngai do pikong fo ngai ye mai o mai ai Patalo pati ya vai en Lima. Vasili malo se fu lauda lei. Sampai lauti, mai sau. Tata doa, inano le lau. Ai o te iane, e pa e wale ai. O solo ale manatu, ai uae.
Tato te mana na o umalava ia sa ole whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa tau whaonga. Ole nā wai o lima. Sa Eliane I Auckland Council Recyclables. Tāmaki, Tūriki, all together Auckland. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got a great shoe, and I left it behind. If you're gonna keep the pressure, your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. I know you have another woman. Don't slip your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Tutu. Yeah, yeah, tutu. Ya, lau toi sifuru mole valu minuto jalo le tula sumal tas. O le tau tua pala udanga masani le whionga yangan mana vai whangulu na seri mal tatu pokalame pe ona iai. Ya, tātou e whaasofo i matau longolongo tātou pokalame mol pa imo lungo tātou wa tunu, tūlanga o a whianga I ngā sortino. E mai se fo whamanatu pia mo tātou, ya lousoi fua malolo ina te tau o na iai, tau anal tau longolongo tātou au nanga mal tau tua le Family Health Group, ya so sani tele mo tātou, le aso ma le aso, mai so le avaiaso ma le avaiaso, le ngā tāua i o tau longolongo, tāua fo i whamanatu, tāua fo ia le tutu watu pe o tafalanga te tau o le me tau o na whai, le anga fo i o ye swing o le tau, e ye swing o tātou tino, tele mea ai tātou te ai, ai mana o mia, ia le tautua ma launanga ata mai tai fomai. Patalo fatu nei tai ama nganga fia, ngal mana malor se fomoria nei tai afo. Ia patalo fatu po tia. Nei tai afo fa malo ta wata. I lau songa I le papoina fo ia tapolo kalane. Ia patalo fatu po le pa ia ma le malu te tatu watu no. Samoa I tupu mtumali, ia me se o whenga le atua mo lato whautua, ia. Le pa ia lasti,
o lo maua mai ta proklame ia talo pala Le nganga whiwhia nei tai au whaftai le li o lo whawhaisia pelo malosi. Ia wale tau tuaina o le tātou watunu e ala i tātou pakalame. Ia ma le tau ngolongo lava o le tātou watunu uina ia whamanatu. Tulanga o tātou tui ai maise o ngase o le tino. Leila ala whatu nei tai au, la se vaenga tau o na amtari e fo i lau tau tua mo le malo le tātou watunu. Nganu mana mare nganga whaalona. ia o le whamanatu lava o lea lava e whaanga solo tātou pui. Ia toi whamanatu atu fo i le atunu o lea fo ia whaalongolongo atu o lo o jai fo le whamai fo lea a mata na whaalongolongo mai fo ia le ofisa tu tonu toi fo maloloin. Na ia tātou no whataun nyanga iai. Ia le ngata fo i le o le whamanatu i o tātou tangata. Ai mai te lava ia le Rai tau tanga lea I lalo ane o le fast food ma lima. Ina ia to anga e oe wa aile po mai. Oe whai ala to siaki. Pe ia lai te alu e whai la warrant of witness. Fautu ai na ia leo ngai tupulanga lea. Ina ia oe wa aile po mai. Awa te nofo mai whapia ia te leo wa uia na lea. Ma losi ai lea ia matika longo tu wa. Lea tawana ia alu e wa aile po mai. Awana o suenga uma e loa ai ye le mea lai tupu ia tu e wa o e pay for your family le cancer ia well over mai e o cancer tupu ai le senga o ia le se leo le se le se fai lo mai but it's a quiet killer e fatata to la ngona lava a watu fo mai ia whapia mai fo mai ia wasu solo a waala na langona ia le whainga le cancer ona o le wa amata ona langona tinga ia wa yaini tia unga vaia ia manistu langa whapia na ia leo whailo mai ia tato ia wasu solo o nisi la ia vaenga titia pia whamanato tuaile ni tu la ina ia watato te no fwai ai mai se lava matua a o ia tau whanau ai mai se le vale o fast food lima tau tanga tolu tu valu tau tanga ia tu lei unai whamanatu ia I hoe wa whaia la tu tiaki make it a regular health check e iei whale whainga ringa o lau lato encouraging a lato au whainga ringa yo e whai mea ia o whai lato tiaki ma whai lato tui pui also tele lava tato ia e o lava whainga ringa o mai ia tau sami ia malolo ia al whainga mea ai este ia o tato wa a ai e fo ini ia so o mea inu este ia kasi ia vaenga e contribute tele pe e lave vea inicio factors po inicio vaenga e ono mapuai ia nei mea o whama I onga whama ia awhia ai e tutino o tangata tutino aonga e ele patunga o ia o le manava i o le puta ia o le liva o vaenga umana ia apia mamai I le tele ia o mea ai este o mea ai toenga ele masani ai o tato volanga ia ia mese le tele o vainu toenga vainu le vai ia who knows po wa mea o lo tu ton e o mai ia tato ele o fitaui mau tato tino ia na ona fa tata tu papina ia ai pule lava tangata lato ia titia tapolo kalame ia na ia tato po ma Pacifica Family Health Group e fa na po falma ina ia Penmua o Papatoi Kings Road o Waimahi e Weymouth ia whapea Clendon Shopping Center e pia alwe whaisa siaki
alu e whai tau appointment, siaki o mai o le fo mai, siaki lo toto, siaki lo suka, siaki lo mamafa, ia mawai uma pe te ula po waia, ia tulanga whapena, ia mawai lo history ato, ia ona e vai la ia le request e te mga o e kealu e whai lo, te tui lo toto, e te mana e whai uma tau full blood check, ina ia loa ai, ia po atu langa o lo ia lo toto, a wai tasti na vaenga e mawai po, pe ua vai lo toto, po ua mahalosi lo toto, ia po iai foi ni siama, o lo fea vea ia lo toto, wai tasti ia vaenga e apa iale, e te tau na mawa o mai, ai o oe e le ma whai na whai mātou nei, e whai ngā luenga i le toi po maloloi. Ona whai e le vaenga, te au noa ma lau request o oe sa wel mana o oe foi, e a mai e le whatangang, e whai umai a tūlanga whapea. Ia o tasi le a whautuanga i ni, tae au wa o manatu, ia o tau lava o na wha malosia, ia le tupulanga la iti lea, pe lalo mai o 5 oe whai e tau siaki. Tusa lava po le alo fiti fia, e iai lava lisi tangata, e tamo e a, e te iawa palasi, ai le iloa po le anmea, ai maua muli, o le toto maua lunga, ai awa le van whelurua, ai le alu whai siaki e loa ai, ina i mawhai ana iai ni tonga fitinga, ia mani hautuanga poi, ina ia whaalalo ai ia lea vaenga, awa o toto maua lunga, o ina a le tonga fitia titia, i te iawa stroke ai, i te iawa wa bleed ia te ala toto tono le whai ai, ia whapea ai la ia le, ia o le mea le, ai le lo, o le mātua mai, i le toto maua lunga. Ia maisi lava whaamai o le whatungao. Ia, iai, a matalo po i ona maua lunga lava le toto, tu o atu ai e whiu e lava whai. Ia, siaki mi e whatungao, po o le lei whatungao, po mo iai te mapuanga. Wa tasti lea vaenga, wa tele ia tato whanau, wa dialysis au la iti lava. Wa iai tangata, o tai tolu folo tautanga, wa o i le tūlanga, ona o whatungao. Ia o lea, ia o manatu ai, ia e te tau lava ona whai o malawa, ai maise lava, tōtonga ola nei o tātou e au ngā ona malolo ina, awa a mai le whatu, ia wale le po le pēr lulwa ia, a mai mai whatungao, ia e whapena ko, ia o mama, ia na le sela ma le mawhai ana, paine whiau, le mwhaina e alu i te mea, ia o tūlanga o mawhapea, awa tātou te nopoa, awa tātou te manatu apea o le mawal malos ki mana, mawal malos, ai andu e whailau siaki, pautua i nai au tō whaponga mai, mātua i ai whanau, 5 tautanga ngai lalo, ai maise lawe, le age group le wa mai tau atu ni, wa tele a tātou whanau la iti, pato a amata a ina, ia pato a la iti foi whanau, ia a o tupo e whanau lawe mi whale tonu, ia ono leo lava e vai le po mai, vave leo soritino, ia vave mea uma, ile pisuia inga leo langa ma le tau leo tatu iai, tia pe iai te vaenga. Lei e se le tau o le vaenga lea, mari tene le vaenga le whamanatu o le tatu watu nuu mo le soifua malolo ina le lei. Tā pena le lei o tatu tino mo tatu tanganta le tino o le mawhauwhau mo le nganga. Ia, i fo tatu o le ate lele fisusani te lele mo tatou. O le tau le nao le whamanatu mo le tau longolongo. I le whamai fau lewa a matafoi o na tau whalongolongo atu wa ngai mai. Ia, o te iloa lewa le awo i te tono ni usida le whamai fau le. E mani fo ia o ani whamanatu i tau pena tā pena pena i le tatu watinu.
tau la foi ona tato tapinanga lea sa tato dei teimil COVID. Ia dei se tono lo ainga. Ia o mawa ia ungol fulo fai le kuni puponga. O lo maua pe lava mask mai po ma ia po tono po lava supermarket. Fai le na ia fai foi te pe alwa I papo a te iloa o oi po ile pe ile o malosi o lo maua le fulo fai la mask. Ia matulanga pa pena. Aieni se fewa I mai ai mete saule mai le atu Europa sawa ina le atu Asia sawa yanga ini ya le tato no puta ya tono lo wainga po tono per pengadwinga ya fata mau le titi mai ya a eva ya tu o yaini a un fulu mai ya na to ya ona encourage le ya le isolate pe pa tu ya silina no full fale a wet sto pengadwinga pegete si o rainga le o le fatto a mai e mette la vai si tu in tia ma asia o lo o yele fa mai fo le pe fa pe o le fa sa mai na ya le fo wa ma tan tu ai en tato o fita tu fo ma lo ina lo tele ina ia va ai uma rainga le ya e mette fo le mi sela tia o lo lipotia mai lava ia o le foi toi ma wale se ke se ni se la Wellington ia fa pena lava ia mantua o tato le fewa o le stemi ia o le su e atu o le na ia lo Wellington ia to sa le pia vai o fa la ai ia o ngal wenga po ia o le tato mate tu fai tu pui o misela manu o le ava noa a fai po fosto o Wellington ya vai po fai tu wa le local pitanu o Wellington le telu ye le mau ma ya cases di al misela ya e na pelo wa ye mal we shopping centers ya na ya la tuela ya le o EPC ma ye la luna awa o siama o mane e awea I le matangi e awea I le ea ma e mana vaina ai mese pe a tale pisi mai se isi o lo o carrier po ono lo ona tau avina I siama ia o le tato mata I tu ia fafano leo tato lima mai mea uma e te le I tau sami ia matulanga uma papena tia Malo fa tai Maria fa manatu mo tatu wa tunu le tai au o le tau ngolongo lava ia ma fa manatu tatu swing o le tau le we ni vai taimi ia e tau tona foi mo tatu sa ngale mo fa la au te tau ona inuina le taimi sao e tau ona fa inuina ia fa la wasto ina masi do matua ia ma tatu te tau fo tau tona a woni fa tamala fa la au na va tul fo mai e so sani fo ile mo e mo ngasi na te yai se iwa ngana wa isi va nga fa manatu pe mo tatu wa tunu ia le ai te tia fa manatu o va el poma na ye tato palma ina a fa ele o ye tato poma I fa la inga a si paptoi te le no Italia nai o ia fa pe fo ia Clendon ia po o way mouth fo ia po tato palma I pen rua a wa te fatali se longa ia lele Mogo so a wana o tato o tele o ainga wa fata vale tio tau lava ona mogo ta vale avei o anga o poma ia ai mon senti lava famtalang ia fafto tai mai lo ni tangata le tato telefoni o le over selau tolu lua o tolu over selau tolu lua o tolu Cecilia o senti lava e fital noise ten Samoa ia pintu mai fo telefoni atea ona o tal no atula ia lea o tau ia nga solo nei li fontele malua ia tapen pena ma ave me tau ona e alo ma oi au wala au
mo manavata ia o pen 8 o mea o malava na I tau na e an ma oe ia ma whai lo tui pui ai te le ian o lo pesi pele denki piwa I o si o tato watu no ia ave lau mea whaasuru nam ia po lo tai nam e te alo ma oe ia o whautuanga muli le ia mo nei tu la ili nei vai asa ai tato toi pelo a ili vai asa po pe au lia le lo po le tua ia so I fua Palo wa tainga mo mana mo tau tua nei foi tai au nei vai aso se lo fa ponga fa manatu mo tatu watu no manuia foi nga luanga vai aso sei fo mai manuia e fua ya le ole tau tua ba nanga na le fa ngal mana pe fa fong ba tatu watu no na o fa ilo fa manatu mo tatu tu langa lo sei fo maloloina e mai si tatu e vai se fo mai ia fa pe fo ila tu le maua ia ni fa mai po ni fo mai ia na ye tato unanga masani ale Pacifica Family Health Group ia la tu la lai nei pap toi la tu la lai Penmua ia la lai Glendon fa pe fo manuewa e ma fai ona e anga ia tu yai se balte balewati le wa tato no la vale tu la sumatasi simel fa fonga tato telefone ngana Britania Radio Samoa Taslima Ivatol Amo Talo falava o le siu fonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. In this update, Auckland Mayor Wayne Brown says the government needs to hold its horses on a second Waitemata harbour crossing. NZTA has identified defects in the 67-year-old Auckland Harbour Bridge and is warning it's at risk of failure. Transport Minister Chris Bishop says a decision on a second crossing will be made in the next few months. Wayne Brown says the recently signed city deal means he needs to be consulted and his advice would be valuable. I understand bridges better than professors of bridges. I am actually a builder of things. The chair of Christchurch City Council's Finance Committee says another proposed council funding boost for restoring Christchurch Cathedral will be the last. The council's proposing contributing another $15 million towards the cathedral if central government commits to providing a similar amount. Councillor Sam McDonald says the funding agreement will state this will be the last handout. To be really blunt, if they can't do it, the cathedral, in my view, will not be open and will sit as an eyesore for the next decade. It's incumbent upon us as a city to say, OK, guys, here's your best shot if you can go and get the rest of the money. The president of Te Pāti Māori says the party won't collapse following the exit of one of its MPs. Maria Meno Kapakingi has officially split from the party to contest her Te Taitokoro electorate under a party of the same name. Senior political reporter Azaria Howell has more. Te Pāti Māori President John Tamihere says the party's lived through periods where many believed it was finished. He says people who believe Māori political independence matters cannot walk away the moment carrying that responsibility becomes difficult. Tamihere says the quickest way to weaken movements is when internal battles become bigger than the reason for the movement itself. Ratepayers in Oamaru and the wider Waitaki district are in for a steep rates rise this year. The district council is consulting on whether to raise rates by 45% to address the council's $14 million deficit. Waitaki Mayor Mel Tavendale says the council will also seek feedback on lower rates rises that will keep the council in the red. That's news. In sport, the inaugural captain of the Phoenix Women believes the football team has earned a success label 5 seasons in. They've created history by making the playoffs and now a final, a pioneering feat for a New Zealand team in the A-Leagues. Lily Allfeld, now the club's community officer, describes the traction that the team's gained. I've kind of had a front row seat to see that all kind of unfold. It's just, our inboxes are slammed with people kind of giving us anecdotal feedback and saying how much they've enjoyed the game. Men's tennis world number one, Jannik Sinner, has levelled with Novak Djokovic for the longest winning streak in ATP Masters 1000 tournaments. Sinner's claimed his 31st victory in a row to advance to the quarterfinals of the Italian Open.
That's sport. I'm Malcolm Jordan. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono ni usila, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua, 5 o valu selau, lua, 5 O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le Sleek Cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, faa 5 tasi 5 tasi. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Aukilani wa esa uni. A whio mai loe le Harrison's NZ I o Tahohu, le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e mua liin, te mai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa masulvania e maua o mai le no whanga e tasi. A whio mai mawha ilo mai le Harrison's 20 e toa asia ai le 20% mai uloa ufa pa uina. I oe, ta o mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fiamsia. Fai so sea ile nei tauranga ile taua o le sua susu o le tina ele ai sona malulu pe fa vevela ai tu mau pe au si ona mafana Lava la ua leva Tamo e mai ti ua upe ile susu au matamo eba Ai ala tina ia sonei Ua musu I faa susu so Ua mai le tele o tama eva Ai mai le susu e toso O ele tina e susu ia o ila o pepe La fono fa aulo toanga e fa susu so Ole ale tine ona fama li eina loloto Ole a eva ayo se pepe la poto e la poto Ia lele sili oi penina Ia lele la umai tauina Fa solo lele tupu o pauna o eletina alofa Ai aletina paie malingi loi matai si pepe Ua puta le manava au vai malima ua peioni ave fe o susua maua maua I proteini, vitamini, male minerale Tanai ambose Nata fea I le vau tutu Nata moele teine sue mai Setina e tango fa a susu
o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Tātou te mana na o malawa ia sa o le awala I whaatino ai le toi whaanga I nau ni la pisi toi whaanga. Mana tua, o tanga pepa I ila, ka tuni whangu te o ata ma laptops tuai. E le tia I ina I le la pisi toi whaanga ina. Whaatino le toi whaanga ina o la pisi. Toi whaanga I le awala sao. O le nā ua iau 5. Tanga I ana I le Auckland Council Recyclable Items. Tāmaki Turuki, All Together Auckland. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La we amu so. Bye. On Enterprise Motor Group man ka. Mo uso yai kaya wangi. Le yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akure a fia wa show lau ka mai lunga lawan. Pa o koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O fe for cover. O le 5 ongo fiku Great South Road man kau. Pe vili le over se lau 5 o dua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te fa ia fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 fitu fa Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pitoa. Lai te bale watele was fulu minuto te nei le tula smaltasi ile tau tio bala ngal su fongal wede samo tasi lima tolo mo tatu bakala le tayau fi fi lo mo tatu so ta inga tatu fo mai ia le sungal fo mai ia doctor pe ona yel tau tu al talanga mal tatu bakala mi fa so mo tatu ia matiu ia mo tatu iva ia so umalava vi ia leli ese le pisol sungal fo mai ia ona faiva mono tiute ai fa taili sunga ia ta ia doctor ta vai tu o lo maua mai lava na vanu e whaasoa iniso tātu mta upu, ma tātu taltanoa I tūlanga o lo ieri tātu wangano. E iei fo imea ua tatilu ma tawawa iei, ai maana iei whaasoa I fo le sunga fo mai. Ia ma le whaafonga fo le tātu atunu pe ona iei le aso ma le aso. Nei tai au, le tue tele stala le ua se e bari saa, o le sunga fo mai mo tātou, whaatalo fatu ma le nganga whaalalo, le sunga fo mai mta vai tautunu, ia, whaatalo fatu ma le nganga fifia. Nei tai au, ma lalo se fo maria. I fomanuia tia fatalo fatu fo ile pa ia la sigasi o tatu watu nu o lo fa pena na mai mo mai so se tafa o ke lope fatalo fatu I pa anga ta por kalame lo fa pena na mai mo mai Alaska tina matu ya men fa na fa pena fo au kilani lo fa pena na mai mo mai ai ele fitrenga o si fa kalolo ese ia male man tausia fa lili mai mo mai fo ile fionga ia le asi vitale fa tonu fa pena fo ile fionga ia il male tavai ese martina ia fa tonu sea mai mo mai fo ia le fionga ia savea vitale mal fa tua mai mo mai fo ia la fionga le vitalenga ia tu au palema lo va pena mai mo mai o kilani male tausi ia nisi foi wole maua fa pena na mai mo mai nisi foi ta por kalame Wellington lo fa pena na mai mo mai ai ia le tinam tua ia fa former sati fa pena foi ia le fitlenga ia le man fanga tiota male fionga ia le vanga un fale mai mo mai foi le fionga ia le o fa lo fa pena foi ia le pele ta por kalame le fionga ia sua no maleota inai Australia lo mai mo mai ai foi ta pa anga lo fa pena na wala mo Australia tinam tua ia makulata man fa na fa pena foi ia Amerika Samoa lo mami maitina ia Catalina iva suma le fata usanga apena foi le fionga tina ia Sina ta iau wa iva suma tu foi ona tausanga apena foi tina ia Kalala ia Samoa nei lo fa pena ona to tele la to faima paanga ta por kalame ia mai la to la va le masino le bala au mai ile nei foi ta ua foi le nei por kalame un fai ona ta fa so ai lo mai mo mai eso se tafo ke lope fatalo fa pito ya una sina le tu lo tala fa auto I fata faita langa I fia o le atulu wa se no nga manu mo Samoa ya te nani foi vere ne no e fatalo faita por kalame le usunga fono foi le kale sia e fa pasa lo fa pena ona tola wapi le la muai malua e war fontanga ni tu sanga ya maro so I fu manuia me langi ma yo e fifia le taya o le e fa fe do fatalo fa tu limel pa mo lungo tatu watino pe ona yele ta pokalame fa somal talanga nei ta yao o fele fai mel ta pokalame o tu alto wa fianga
Ia o inei o le au te tu nei foi le maliu foi sio matu nu I tia vea. Ia o le ala ua faisi tumu tumu o le matu nu ona la ia I pulenga maruari fai pule. Ia o le te ta por kalame o fai le lotu o le maliu te minei. Ia o le o usau inei le afioanga o sio matu fale sa musu. Ia le foi ina le le makilia le le interneti. Fa penana au ina tuaile nei ta por kalame. Ule la inei le afo inei ile sio matou fale sa musu pena ona awina tueta por kala men nita eo Faafsili o le mana o kidia fo ile o le internet. Ia tātou ina, pa malo te fo I aunanga matau tua nai fal telefoni a meise ila tulo fa foina tulanga o so tainga. Ia nai mana ia tele la kidia mo yo tātou tuna. O hamale tauna. Ia pule lo falava le tua o matango fie tele le tulanga lo ia le tau nei sa monei. Ia le mana ia foi le o soa le la ia ia nai timu ia le la mo matango fie io ia morsi le fia foi tia o le vai aso nero fanga solo ia le tauanga kirikiti foi le ia be foi le nei ava no lai mai mo mai foi au kirikiti ia fitu wao sio matu nu mai tia vea au kirikiti ia teine ia male au kirikiti ia lii ia ro fa penao na ta alo wa foi le ta milisanga ia be foi nei ava no fa talo fa tueta por kalame le sunga I fa fenga ia tanifa fa pena foi le sunga fa fenga ia anti mani sunga fa fenga ia la tu ia fa fenga uma lama tia vea lo fa penao na to la wapile la to wapile afio anga o le tongo ia wa foi le nei fa moi mo le to lo fa anga ta por kalame Mana ia le se e lao no le wa taua tu langa o talonga kukiti. O le au te tau whalongolonga atu le mātou au I le mātou pitunu. Pau le au wai, lua au a mātou tu malo na ia mātou palau ni whalwha. O au al tani whale vau, ma le au a mātou I papal whato tolo na ngā tama. Le ala na uwa vai atu le vai aso te atu nei. O le ua umal talonga pia o le aini usami le ua tulanga mo malato pul matani whale vau. Ile la talonga mo au tele I loa le matu au po fea se meho karusi ia a ua maua se malo. Tia mana ia foi o le ua e fa so mai o nei le tu la tolu ta alo ai to au mal matu a. Le ta alo ele tu wao mai te vea ia male au foi al papal fa to nga tama mai su to wa fioanga. Ia ta pu ia le ro faiva o ta tu au ila mai malo ia le ofo lo fal ta por kalame. E te lo me no to mita I ta longa ia kukiti. O toi au mai mantua fo ile na tatal no tulanga o talatu I talatu I no uma ala tau falong o le mana fo ina la falong longo atu I au ianu o le fa ingo mai ni so me satu tupu o di talatu I tono lantu wa fianga ia falong longo e se le mana ia so la ka falong longo atu le toi ia male tele au le wo ia ni voi temi io ta ua fo yo le ta longo toi fa au la mai o le baunga ngana o lo iai ia pe o le mulumu. Io, o le fatu wala o le tea, o le olo, puni olo, o le afo inei, o le tautua le panea. Ma vai le mana ia na upu ta ua o tatou ngana o lo whapena o na whamatala. Ia ai mise la tūlanga le, o le fua moa. O le masanga malana tama. Ma tu inga whapena, tu inga upu na malvaunga ngana na o le kirikiti. Ia matala i whanau ele ilo pete wala tu ise fasilitasi pe lua o le suenga. Dakta, vai ngo fesili la tunu po angi sa o le talonga. A vai lua mata melta po kala mele mana I ona I upua e sauno I le tau nei. E api ona te fa manatu lumulumu. O le te na vali ti ara nga e sauno mai? O le fatuala le te fatuala. E ila malisi upu, ngali malisi upu le na ufalongolongo nei atua. O le upule le mataudia o le e le ta alonga e le vangana ta o le tautua mamau po le polo mamau o le tautua le panea tautua le panea la le upule le tautua le panea ia o tu inga tautua fo ilea tautua mai tua mamau le tau fo I polo mamau ia la pama fo ile a ka wa lulu ngale lua pe o le mapu le lau kirkiro le alu ngale polo Inga e pe whamatala ele mata alia o tangata taritua a. Ai le ngata fo ile le vaenga na o tangata la le whai le lape. Ia. Pena fo ile le whamalosi aua ia e maisi.
o le tapua inga o I tonu a le mafua mai ai o tapua inga I o whaangata ma Samoa le mafua mai le upu foi lea e po le whala maula le mulila o anga na o tapua inga Samoa ini ian ta'alonga ai whaftai o le uto e whaolaola mai le tele o ta'alonga o lo lasi le vaunga ngana le atunu e maua mai e ia i se whala tu e ngata e tu e ngata nga o le tawhela foa tu e o le mulumu o le sumu o le sumu o le muaulu pate tu e nga ia tu e nga vaunga ngana na nei fo ta'alonga o kikiti na se tu la fongoni e mo le mulumu tono ta'alonga o kikiti o le tulafono o le si tulafono le ta'alonga e te oso vai lua ma le pate ia e sa foi nei ta'amilo sa alpuni olo tuenga tulanga va pena tele foi tuenga va ngana ele se e u ia eu tuenga va ngana na le mafua mele ngana le tulu mafua ma ta'alonga ki tele la vai datu fuala I mo le ta'alonga Samoa e se le tele ona upu e mo mai ai va ngana e se le taua ia to au mai ai matala tu e fa ingoai ia au ia martelo o sa matu la fono te tau ona ia o ila le mani e tele ni wa mata mel ta fa so ni tau ta u ta longa ku git ia mo tatu watu ia e se fo to fa fango man le vai taimi man tua foi te tia e ingoa e va no mai tu malo ia o ingoa e va ingoa anu mai tu malo le fa ingoa ila to au o nisi foi au e fa ingoa foi le ingoa o le men tu por tal fa sol pito au fa ingoa foi matangata o le mato fai fe au tisi tlo fa fo mai le sunga le fa fe ngai o le susunga ia tanifa fai fe au ngo ia tanifa ale wo iloni ele no pe no so tanga male au kirkiti ai foi nei ala fe anga sidi le fa ngo tanifa le vau tulanga pa pena e ele au kirkiti le pe foi le tu ai ngai ngo ia le tunu e ta u ngo epa le ele ngata u pusi ula le au kirkiti mai fangaloa ia le wila emo mori emo e ai male papal fa tolonga tama o le lupe sidiva mai sapali o le fetu wow o le oti fatu foi tu ai nga le utanto mata wina ile foi fa nga tama le tunu e fe sili fa na po le ale mafuanga o fa ingo ye pe le au le fanga o le ai niusami e pe o ingo ta u antele ingo ya le tunu ai mai se fa fong mai le tunu yo la to mafuanga ya ai mai se foi tu langa fa pena pe ona ye foi le au kirikiti mai tua le la au mai falani la au mai falani foi tu ai nga ingoa fa pena o le ai fa ingoa au kirikiti ta tunu mana ia o ka se mana ia ni tai au ia le fa fong mai ta tu watunu ia o le si vai fa mai o le vai o tau sala mai la fi anga o sa taua le si ngai ngo le si au vai o tau sala mai sa taua vai o tau sala ia vai la le wa nga ta fa so le wo mai si sorry si au yo ta u tele ngoia ngoe vai e fa ngoi au ki titi ia le lupe si liva ia le tene le lao sa mo tu langa fa pena ia le liona mai lauli liona mai lauli au tene na le la ta alo nei mai au tene ma to na man malol ma to au ta lo mo le so fu ia le ta alo au tanu nga manono tu langa fa pena le au ia le au papauta e tu langa fa pena ta ua tele ia vaenga fo ile o le mai mo mai le maro le tunu e toi fa ola mai fo ina ingoal na anta to tunu mana ia seki mana ia le telo vaenga mo telo o upu ta ua mo mai le tatu ta longa ku kiti pe ona toi fa nga solo tatu ta msanga mo le yaso ia mal fa mo o la ia su nga sampini po o le asola mo sampini o tatu Singapore le tu sanga ilunga le tatu pokalame o leo fata o le malo ia mo le tatu si Singapore ni to sango tele tatu au leo iai le la ta se mai nisi o vaenga ta u mo le tatu pokalame ni ta o me to maliu te tia le dua stona ita dua ile sa fa au ile vasenga fo ile o la unga ss ia le sa o tau aveina fo i mo le manu le tunu to tele ila to fo ye fenga venga mo lunga tatu malo sa wai
tolu fulu ila tu sa wai senga fa ua lo ia o le fesili lava na tu I fesili ia au ame se foi le fa so al vasenga le ua vasenga le o matai uma lava o le tulanga le po le ase fa so ia masalo foi fa so mai foi matala tala mai le mamalu le tunu I le tulanga le ona ia no mai tu malo o ia la tu tapu I me o malo usu po tangata foi le ta o e failanto tapu inga I maliu tangata foi o nu ese mai isi a fiu anga tu lo fa fo mai ale tu nu o le tulanga foi le o lawa uma na fa sala lawa lo ia I lungo televise o le nu le nei e tapu ni malo e le to ye tangata foi o atu ni tapu inga ia o mai tawina foi al tele o maliu ia tele foi o maliu e tupu tele I nei upolu le mele tulinga foi le sauni fatu la fa ile fa la velave ia ai watu fa mai ia o tapu inga le ai mai o tapu inga le ale tu malo ai pe foi le wa langa ai fina ngalo foi unisi o nu ma fiu anga ona ye inisi nu ma fiu anga ele o to etalia ia tulanga fa pe pa watanga le tadia ia na o le taulanga foi fatino sa lesi e pe foi ia tu lo foi nai tina sula tonga e fatino ina foi le ngaluenga le ia o telefone no wala to te ena foi le vaenga le ona la to tel tununga ma la to mawele tal fe ngai te le lope tu pu New Zealand ma Australia ma faf ia te lo foi le tu telefone isa vai ile tu langa le a o nei la vai le moto pol ta tele le tu langa le o le foi le tapu inga foi mo e fatino me o langi o maliu al tele o nu e foi isi nu o le fatanga ina pe paina ta ua foi le na mo le mai mo foi le manoletu ia taita foi le fai fa la belabe o le fainta foi o le ba tulanga foi le fai o ata ma fa foi ngale le ave ese se tulanga e pena ia ona ia o le e mata tu le nu ia e umana ola to ia le liu mai le nu fa sala le ainga le ona wa umana nginga le tapu le nu tulanga fa pe pe tulanga fa pe na e nga foi ta fa so ia ona wa tupu a fa pe nei la la sunga fo mai o le walu le fa sisilanga fa salanga ala fi anga tapu malos ai vai mai ala o la se fainga ta ofi ila ia malos ia wanga ia tu ia o le fa iloa ia o le tatalo ia e fina ngalo mali e voile ona le o umana nginga I lunga o le ea o ye foi tap no umale afio I meu tu langa fa pena bene le wata ai foi al tele o mali o e fenta pe no fat fenta yo le va fa tu la fali ai o le o ia le tapu po le sare no umale afio anga e fa sai nai man tu foi o le tangata e sori tap o manino a upo le atunu e tatu mai a se isia mala eno mata oto a mala le atunu o le mala matua ma le mala ua o se isi na te ngā upule ma whaia se mea ua mahea ona a nginga I le ea I le pule ma malua le I ma whai pule ma le sao whai ngā matai e fo itala le atunu o whai iai pe o tūlanga wha pena ta ua e fo ta wha asoa mo le mai mua mai le atunu alo o le se fasiri le tau fatu lo sungal fo mai o le se ta wala o meni o malo usu I me o maliu awa te loa e si makai e ringi e o ke o ba ku o le fai mo le mari o le ainga te alo a fatu ta o le nu ai le se matai le nanu o le se ta o meni o malo usu I se fa blave po le mari e ta ua te le me o wa e ta u tangata a o I maliu o e abele o tanga o waso ia sa mamalu atu langa na o le o tanga le tu malo a o la tangata ne e o la tangata ne e o anga I le nu ma le tu malo ia so ia sa tatala fa solo ato ia fai te inga a fa pe o mai ia I le matou tu malo e fai fa tai te inga a fa pe fai se maliu I la loman o leo o le matunu e o la matunu ele o sa o ile ainga le fai le mali ai o anga I le tu malo e o anga I o anga I le potopotonga le tu malo le tu malo na leo ave leo le fanonga anga I le nu le tu puile le fala vela pe o la man ai na
na lalo manu ro le fe ngai male ainga ona fo ile ainga le tofa e te ule le no e te ule le tele me ave no le ngai umali liu mai le no te ule tu malo o le awala le nai o anga iai malo usu ma le awala nai o anga iai ia le tulanga fa pe o tapu o inga ai mesel fa tu o awala al mele o iai le matawina le taimini o mai sa o atangata nei o le ainga le fa ile mali ia tulanga fo le fa pe na e afo ni o le ta ua o le mamalu ia o le tatu wanga nu pe fa tino se awala mamalu ma le ta ua to na iai tu lo fa fo mai fo ia le atu ia o le mai tau nu mai tu malo ma ainga ele o se mata u po se tulanga i me fa pena ai ono o mamalu o soli tulanga fa pena o soli ai la ainga ia tapu o le nu ma le afiu anga o le o mai ana nginga i ia e pe ia le ai meni o sa fai ia pe le ai sa fa ai o lo i o maliu ia o ai maliu o tamaiti ma o i maliu o pepe o te tala no anga i nei o tele foi manatu fa ali o le fa na ia o ngai na tu singa i fa ali nga manatu expressing opinion i suenga o fa ali i suenga ia matulanga ia pe fa pe o ta fe ai le mamalu o tu ma nga samo e ia la nu u fo e fulu lele tele ma ina i tu inga me fa pe e fo i malo usu ma fo i tanga ai li liu mai le nu fa sala le ai ngale ia e pe no fa tu ta u yo le ba o le fo i le tu nga i tap ai pe fo i le tau mia una o le ba fo i le fa tangata tatu ala ina ai o le tulanga fo i le vat fa utuanga si te utuanga le ba enga ia e au ko yona tata wa mana ia ma fa alo ngia tapu ole nu ma le afio tulanga fa pena maria ta se mai me ani o sulatonga me ni o maliu e ia ni so la tu wa pi on tava vaila e si o mo sulatonga fo ie o tangata mai li si nu o sulatonga o fa la vela vesi nu e ala ngata tau na tupu le me tono ile anga nu wa ia Samoa pe i tala whea ngai ai e lau sulatonga a lea nuu, no i whala tu e sulatonga. Ia, ole matawhai o i tu pito ana tama i tai o le nuu lantou. O a whala mi lawe tupu i tono le lantou nuu, ole matawhai o i male lantou nafale na. Ole o ane sulatonga le lantou nuu, wa lai malama lama. E le ngata i malama lama i le mafua anga o le tonga. Ala fo i malama lama i le ingoa o le tonga. To e malama lama i le tangata e ave ia i lea tonga ma lea tonga. A pita ia ni, ia ia fo ila ia tina fo ua whaia lea mea. E pi fo ila ua talia e lea tunu. Ona tūlanga fo i nei taimi ua tā ua le lotu ma tā ua le tua nganga fo ila leo tātou sa mua lea lofa o tātou. E pi fo ia ua whaitau fo ia isi a inga ma isi nu. Ia ua le tala whea ngai ua soli ai mamalu o nu ma le tu malo. Ai le ngata ilea, ua ta umama ina ai le nafa tu pito o tamaitai o lea nu ma lea nu. I leo mai o tangata isi, leo mai o tina isi. Sulatonga lea a inga ma lea nu. Pea se tūlanga wha pena iau fo iona silisile le ta wha asoa, me ua ta wha asoa. Ia mole mako fo ia le malo lea tu. O e isi tangata ri pe o meio malo uso sulatonga wakui le wha alalo a inga e pi wha mai. E pi ele la wari ia ka ko mele a mai i reo. Peo si. Tūlanga wha penga. Pe e mo me ngawa. Fa pena ho le tulanga pe. E ia tangata fo inga le pe wa ave ale fa iso fo ile male fa sa o enu. Wa halua fa ro anto. A o mai la nai tato wa inga i fafu. O le ina ia male fa itai tato a inga wa le masani ila to i fafu ia me. Ia ai mesela. A alu nei se me ia tapatu ia ia wa pe fu ngai tangata ia mai fafu wai. Ia la to wa mai no foi api ma ia tapatu fale a mai se lua se la ave mana isula to ngai. Ai o ma ku nga vaku le kupe a ko fai mai. Ele ma wala ma se pusa ap. Ia ko fai aku ia mai e o ma ku nga ia le mola ma singa ko ngai. E to inga e fa pena ve tele ana le fie fo isi. Ya tawana si le fie fo ina tu langa ile tatu wanga nu uma tatu fa samo. O le tausi mal. Ola si le fie la sunga fo mai. E te tau ana tupu sulatonga na mea o mai o mea te mai. Ia ko ngā mea, ele mo maska, ele mo mai mase, e te tau ana tupu na mea ile anga nu o le atunu. Ele te tau ana tupu.
Ele tau na o fu e sula tonga isi no. Ama tau dia foi le tala foi le ngana eva foi le tunu. Le tu nga ngana foi le tunu. O le fa lo yo me antumali. Au le ma fo o le antumali. Tu nga tulanga pa pena ya nga puta faso langa wa tupu. O le foi tupu. Tairo ine ite wa tupu ya tunu ui fafo. Ia ele leila ine foi le pe tau mia tu langa fa pena ono le mamalu fo ia o le pulenga li fai pule wai sa no lo tamali i matua tala mai fina ngalo o tama matu o le nu. Ia o ngamalu wala ia le ona itangata na ai a fai no la tu ai nga mele fai fafo e tangata mai i ma o matai mai i ma o le tunu ule fai ai kalesi. Ia ono no winga la na ole. E tamo e ati ai pese vai te tu fa fo mai mano le tu e vai fa por capa o le se mamalu le winga la tala foi le sunga fo o le se mamalu ono wasu e mea tangata i le tatu wanga langa va pena ai e ai si ali wa foi al mele sur tonga o ai si ali i wa ka ke ya ka fa longa ku wa pese mal sur tonga o le sur tonga na o le tu pa ta bai taia. Ia, o le tūlanga ana iai, o le nafatu pito le na o le saufa inga tamaita. I la tau e sulaina tonga o le atunu. Ua mai o io fo i le matafa i au i li tō pāo ali. Ia. O le tau lele alia, o rona whaiva o le tau whale ma le tau whafu. Ia. Whaalo foloina o whaalo longa i tonu le mauta. Ia ma le foloina o whaalo longa i whafu. La e manino mana. Ia au tātou nei teini. Ia o suinga. O suinga ma ua alia e mai nei teini. Ia, ua... tulanga foi fa pena be foi le wa tu ma ya si foi unga la tu na tulanga pe ona ia atan foi la fa fonga mai foi le malo la tu fa so mai foi ta talang mai foi se la tala ile nei foi mata wa le ia se ai nga sa mo le ni fa la vela ai pe tu ia o mai to winner nei tem ya on ta fa so o le nga foi o ta fa so ia o se fo le o mali au se taulongolongo fo ilea. Ia ma o se fofonga feta lai fo ilea mo moli atu ile nei fe au taua. Ile mamano le atu nu. Ile fo i tūlanga e au na talatala ai ma whaaso ai. Wa wo mai fo i tātou tangata mai whafo ma le telefo i tātou ngata tili. Ia tangata e amana ia. Ia i fo i tangata matua iri tata ia tu ai ngā mea. Seleman. Tu ai ngā tūlanga whapena. Fo ile le tā whaasoa tu ai fo i mai le manu se tātou atu nu. Mana ia tele vai ngai o fai ona i lunga ta pokalai mal talanga le anga pe ona sa no ala sunga fo mai o le tupu o nei la sa ta vai ni malo su ia ta ilo i vini te wo yeni si fa lave ala ni malo sula tonga tele na va ai me fai re kalisi e sula tonga mo ta mai ta ila hiti ia ile tonu ai o kalisi pe ona titilo ia mi se ainga ia patino wa pe la ta tilo fo in tanga ta mai ai le mani ra ta falangolong fo ili sura tonga nai tamaiti nai teniti ia ole tahau nga ngana ai ila uia vavai ai sura tonga wa mautua nga ngana ai tele lopo mala mai fana pa wal mela ya sura tonga ola sa tau so sani ai la songa fo mai ia ina i whanau fo ia whawhaingo fie langa e eisu la tonga whanau tupulanga tamaita i te neiti au te ilopo se maris futuono su fitu tausanga ia ua pese sulanga tono au a mautua ngangana o le tu tonu ale e tam whai tanto universite ano fatu o i wha mai le fionga tamaita i Brusili nga professor isa apati la mosa e masi foi le fionga ia pe startup pe testament ni heng ia me le fionga ia leo tasa right tulanga pa pena le tam fai tato universite fa tonu le ngana o ana nei na o fai el sur tonga le na sulatonga le polo nel mato fionga fai masalo le limas furuoti sa e awai o le fa limas fur foi nan fai o sur tonga na ar sur tonga foi le o ta moe o te ia pesa ta miti e pesa te ala vale po wata po wata pani o ta moe le va ta mai ta pisa teini a peni tari ngā tonga e a peni whai ngā tau mawha. Po wā e o se i asai le meana. O le mga rau tala. E alu nei e ilo le solo le nā. E le longo mā li e le a inga e whaatatau i e le tūlanga le nā.
ole whaau ua a whawhau wale. Lea na whai ei la le solo le na. Ole misi ale toi ina ua vai atu. Ua whaau ua i le motu. Le misi le toi ina ma mo le tūlanga tupu sa iai. E pani e tama i tairo na lau wau. O lae moe i tutuila, lae moe le mea na whaau ua. A lae misi mai i le mea sa iai. Na lae whaire solo na toi. Wata moe o te ia. Po sata miti e hape ta te ala vale vale. Po wata po wata pani. O le lau wao le tupu, o le lau wao le ali ta ua e ma pani e ta maita. Lea lai mafua mai. O le winga la tala, a olai na whaatino le sula tonga le, ai whaalongolongo i tanga tau le tu malo, ma le ai inga tonu o le whaatatau i e solo. Ele o toe ma pani e ta maita i lau wao li i taimine nei. Ia. Ai le whainga lu, po wata pani. Po wata moe le vao ta maita. Pisa teine ai ala tama. Pe ni tari ngā tonga ea pe ni whai ngā tau mafu. Pe ua e o sei a sai le meana. Pe inga lalo tala fo ile ilo ilonga. O le solo lea. Ia. Ole misi a fo vale a onu ua i le motu. A lea ua mai sula tonga wha o ngā wha sula tonga. Ile ilo inga mai e tuna. E pe fo ile e sua mata muli a ile a inga male a fiu anga yon. Ona ele taunga mali ele va aile mafu anga na lenga fa ang uar to ina le moto. Wow. Tulanga fa pena ile lo loto la le na le ilo ingo le ngana. Le la fa talonga i vai male o mala mai la to ai a tusi la vale sula tonga la to ia e vivi i masula hai tonga le anu male a fio anga. O ka semana. Ya pe tulanga fa pena. Doctor. O le tate mawhau langa lua e mo ia sula tonga ma sani o le ta whalongolongo i ai. E ma sani o le ta whalongolongo i a mata i sula tonga nisi o i la tau e whaia lea tūlanga. Ai o le lewa u whalongolongo manino. E fōringa mai, e le ta taula na whaonga ina ia to inga sula tonga, ia to inga me. E whawhewhela na whesoa swani, nai tupulanga fu ilea. Ina ia fatu ma whau se sula tonga, e tala whea ngai malana mtafa, ioi malana mere la whai. Ia peo le tūna le tate whaasoa ai. Lea ua bea le tātou ngangana maleanga nuu o le ngangana maleanga nuu a o ina. E tau te whaifa i tete fo i le ngangana langa i ele upo le atu nuu e o le vau. Ne i whaatino a tātou ngangana o sura wal whai so o ia o sura tonga le ano whai aia ne sura tonga lea. Ele matanga o fie le whaafonga a inga. Nanga lea e manino mamala malama le mafu anga na la iona whaunu ua le toi inga. E tele mamalu na mawai. Le foi na mawai le tau whenga wia i o sa tupua. Le mawai mamalu na o nuu mafio anga. Ele a whaanongolongo ma le totoa. E foi le tala whenga. Ia male mele o upu lava ia whaapitoa le tu malo ma le nuu ma le ainga o leo na le. Ia mai sulai tonga le si nuu ma sulai tonga a resi a fio anga. Ia. Kasi na me au na wha i tete i foi lan tau sula tonga. I le whaonga ina. A wa a mata u mea le ainga lea. Pe mata u mea whale u polo le ainga lea. E le ava noa e tau fie. O yo le a o tau au maia le tala le na o lea e sua matamuli eilo matou ainga. O na o lea na matou whaia ina le tau. Whawhewheo no tau toi langa mai upu e le tau ngamaria i le ainga ni. A wa o le misi le na le toi ina. Malona mo o ino na tūlanga tupu sa iai ma mea sa ia o iai. Sa ta pani e ta mai tailo na lau wau. Ma uu pata lo na lau wau. E peo na iai le atunu. Sa moe le vau ta mai ta. Sa mo o lea e hae se i a sa. O le i a sa o le lau mei o mea i a sa. Ta iai sua tupu mai e o le atunu. Ta iai sua li i maururunga o le atunu. Le mo o ai ta pisa le atunu o ta pisa ai. Pe ua hae o se i a sa i le meana. Ale wa mai fai ei sulanga tonga ma fai. Ia tulanga ma pena. Ngai ta fa so. Ia ngana masula le tonga. Ile ngana e tala fe ngai. Ala fo e mala malama. Pe na e sa no me ftala itetia. Pe fo mena wa o fa ta loto fo ele. Ia. Ai mala malama ai nai fa na. Ini ku po fa ele sula tok. Tulanga fa pena. Ia wa ia ngai fa ngau lo sungal fo mai bo ngana ile ngana.
Pe la le wa fa wa fa manino la le foi vaenga. Ia ina isu la tonga ia. Po sa tamiti ia po sa tamo e vale. Ia ba vai la ia. E fa pe ole pesi. Pesi wa ma san ia le tama ta ile pesi. Ai le mamlam. Ia lo fa fonga mai. Leu fa malama sunga fo ma il tahua o le tahua lo malama malu manino i le fainga o le sultonga e te tau fo iona e tau tala mai pese au e lo le mafuanga le si vanga tau lo sunga ia sa do vai pa me foi le fa longo fa me foi le leo e foi le si tonga no ova ai ua mamafa tele pe ona e sa noa o mamafa tele na upu foi le na no fo mata u i te mina na fa ele tonga ya na no fo ma fai tu lo fa fo mai a foi le fio ango si no fa le tonga fa mai aso mua ma le ngalu tau le aso mua lo fa mai mai na le te mata psala ia te va le moto ta ma o le moto sata alili na ta alili ava fainta pala pue fa tu lo wi wala ta mai lo mata ia itu e te utu la te tambo e fu o e wai longa funga mutia yo vai elo minga lo ta o upu ia o upu o lea e ta ofi o tala tapu o nuu mai tu malo o lo o tatanu i o la tu malai fono o le mafuanga na ane ta o le malai fono le tupua o tupua e tatanu i malai fono nuu e leo ai mapui pui ai linga ngana le a le ufa o ngā i tangata e sulai tonga ai leo malama wow mana ia tele sol ia tau al fasoa tau tele tau tapa kalmal talanga ina i manino le fa fonga tatu watnu ona le tata mila sunga fo ma ia va ngal ta o le mata ngo fi tele ta fasoa ma tatal no ia a fa fonga mai fo ile atunu a mese nei fa nau ia pe no fa ilo atu ia nei fa nau tonu e kalisi a mese ni me fa ia tati va vai ia ai pese mai esta mai tai e ta wala le tau ngalanga male to tala ta pokalame ina ia fa faingo fia ia me se foi ta to ia a me se foi ta to ia o lo o tu sia ia sula tonga ma ave nei fa nau faini me i manino mama mala mai nei tamaiti mala tu loa ta si vai nga tau pe ona ma ua tu lo fa so lo sunga fa ya onga ia ole fa onga ina o ngana i tu tono le alava fio anga e faiala tu sula tonga ia oni i mautua ia ale si vai nga fia sauno ilo wa fio nga lo sunga fo mai nei tao ia tia o le nanga mulmuli fi fa so atu ai foi o le aso faraile ma le aso na nei o la ubasenga le o le master o to lusul valu ila tau i tono senga le e to o lo yele patele o lo yeta pousa o lo yele sunga il fa fenga ngol fa fea metisi ia ma ila tau fo io to telo ila tau o fa ia onga o ri mata mai tai fa ia onga o lo ini se fa ngalwenga le minis MCU o nisi tanga fa ngalwenga le malo o la tau o le wa tu tau avele fa longa o le masters o isi o le masters development studies o le masters Samoan studies o le master education master le art o lea lai alu le mantou fai ngā malanga i le sfaraile ma le asto nai. Mātou te va ai le motele i sala fai ta amilo ai pe au na iele ana vatau o le universite. E o le universite fo i lea e tilo ma maitau ma o su e lea tu no. Pe o na iei mta fai oi tu pito tatu universite i lalo le University Act ta si iwa valu faa. Lea la mātou te o fo i lea. Pe o le ta ua le nā mo le fai fonga mai lea tunu. O le ta ua le nā o le mātou ngā luenga. E fai mao e a sia foi ia le tunu so vai o le mata opule nei o le pepa le nei it's a multidiscipline course ma tu te o e tilo e tourism industry to tele foi o fale mataanga i so vai ia o le anga nuu malenga ngana i le tele foi o vavau ma tu te tilo le tamao a inga le economic development o Samoa e pe ona ye foi le mo tele sala fai war tele to mai tiene no foi upolu le tilo le atinga engol to mau ainga upolu le foi o tilo so vai e tali le fasili le pe o le mea le lei upolu o le mea foi le lei so vai mani ya e tilo le tulanga o ia ile fa kerisiano Christianity development de tato watu no i ngata o falesai nei i polu fa pena foi falesai so vai ya o le si mea e o tilo ile tulanga foi le o le le tulang fo le tawa o onga economic development po le mea o iai se atina enga wa onga mo tele sala fai
po tele lava o fa mua tatou malolo ave ya o taulanga manu itua ya pe fa fe tatou mo tele sala fai nai fa na o so vai ya fa pena foi le isi tulanga foi o tilo tulanga fa por kik political issue ia tilo foi le ia le la fa ilo atuile malo le tunu e mo le tu foi lo fa anga foi lo matou vesenga fa pena na fai malanga ia Faftai fo inisio tatou atunu o lo mai mo mai fafo. Fapenau na awina mai ala tau whamanu yanga le vasenga lea. Ia ona ayo ini ala tau tangata o loa onga i vasenga lea. Ia o to tele lava o tangata mātutua o e ua fai ainga, fai whanau. Faftai e o la tau taito o lua ma ainga. Ma whanau ila lango sua ia i tau whainga nei. Along whanau o le atunu e ui lava ua mātutua. Ia ai whapena lava o na whinau mo le manuia o ila tau lava ia. Ile fai mo le poto salalau. Ia. Fai unga na ta por kalame le nei aso ia manu te leina lava le fa fonga mai e tatou watu no ta po inga foi e sunga i fa fe ngai ngalo fa pena no fa fale le malu i fata fai tau langa i fia i so se tafo le kelope a wa foi le lanto nga luenga o le tatalo mo le manuia o Samoa ia fa manu foi le atua i le tatou fai nga malo e a malu le malo tu to taso le atu no sui le fono sui to fia fianga le pale mia mal kapeneta ia fa pe foi le malu le pale mene ia whamanuia foi le atua, ina i matua tausi o lo whapena ona mai mo mai matapu ia lo tātou walo whaiva i tutonu o ainga. Ia, maualo lantou so i fua lau le lei. Ia, whaiva o tamali i mawhare upolu. Malua ino mafio anga ma ainga mai kalesia. Ia, mana la o tō ngā luenga. Ia, nai whanau o lo whapena ona a o tau o wale whaiva o le potu salalau. Whamanuia le tua ia tau tau. Ia, whapena foi. Ia, mamalu foi o tatu watu nu o lo whapena na whai ngā ruenga. Ni lei lava i nei Samoa na o le lua au la ai o le whai ngā ruenga. Ia au nai tangata o le tatu watu nu i whafo lo whea ngai male malu lu ma suinga o le tau. Ia e mai se fo i o le tūlanga e pe o na iai le mao me whai ngā ruenga. Ia whamanuia le atua. Ia e mai se fo i o nei whana witi o pepe fo o whana nau mai. Ia whai lea ma whai tau a whai se tatu watu nu. Ia o ngā sua susu o tina. Whapenao na mawaile so i fua manuia. Ia whatai lea ma se leo wha manurua tu le ma whai fo mai mo ma wha fonga mai e se o tātou watu nuu. Ia se ngangana fo i waso poutu o tang whale ia i whale o le tua. Ia manuia tele lava fuafuanga o le nei aso. Au taanga tu le whai ungo le nei vai aso. Palo whaftai tele lava le sunga le whau mai manino nei vaenga ia leo am whai ona e fola. Ia mata wha so nita iau le nganga fia ai. O lo moli mai le nganga whaftai le tātou watu nuu. Niso tātou paanga lo mafuta mai Amerika Samoa. Mai se ilantu o lo mafuta mai le nefo itai o lo mori mai le whaftai le tafa soa. Ia manino e fo i malatu mamala mai tūlanga nai vaenga o le tātou ngana pe ona iei le nei tai au. Ia le nganga fifia ia lewa e mori le tafa whaftai le malo le tātou atunu. Ia mai se fo i se ngana o le tau tamali le tafa soa. Ia lewa mori stala mo le whafonga sa mo le nei tai au. Ia whamai mo le usunga fo mai la tu e mori tafa whino inga le vasa fau. Lo fangia le tu tiu te mo faiva pe ole fenga iai tau tuaino le tatu atunu ai mai se tu malo ma inga ma kalesia ai mai se o lo fenga ia ngā ruenga ia lau tauina o nei whana ua onga manuia tele le whaiunga neiva iaso alo fa tele atu lau sunga le fōmai se fōmai manuia tasi ata fesili wha mole ati atia ia le baonga ngana le wapa u le kirikiti o le baonga ngana le o le osi to ilalo o le fesili i le tātālonga i le aso le nei. Tālonga lupe silif, o i tālonga papal whātortolonga tama ma tuwao i tia vea. Po o ai o tāla ua o le au sito i lano. Wa o le au whaia ina, o le au le nae o sia le to i lano. I whamanuia tapo kalame, i le alo whaiva o le papal whātortolonga tama ma le tuwao i le la tālonga le tu lai tolu le fiafinei. E loa la whaiunga le vai aso, leo singa le tātu i lalo. A e malolo, a umalolo, o la ulafo atu le blanco le vas fau. Ai a o malolo. A fai fo e o te malolo. O le a lafo atu fo i lau lanci le vai fau. Lau pule lea takta. Lau pule fo i lea. Manuia fa sau sau ngale atu no le le aso fa soi fu. Ia soi fu ia. Ia le le. Pa pu le tatu atu lau toi valu minita tale le tu las fu malua. Pa balu atu tatu atu nei vaenga o le tai lunga tatu proclame. Malolo sai malo fo lava pale tutu ma fai valo filima pe ona fenga yai ia lewe fa fonga mai ta wo yo le mata ngo fio le fa so le ni tai au ale sunga fo mai mo tantovi ia le li ia na fu e mamala mai ma e sida fi ai tu langa pe ona yai le au nanga mo le tautua
se le mana ia mo le whaasoa le tangata mamlama masilifia masa ili masusue. Ina o se amal te wati le ua toe fitu minuto na talo le tula suma loa. Talo for Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Ua mawhai o na awira tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le maoe, talo whalau. E to o tauta lau le pasese o le Aegina na matu tu o Brisbane. I le aso luas fumale fitu Januari, lua o lua tolu. I le tasi le au li whamua moe tau nuu i au kilani, i le fitu i le afiafi. Uma le lua i tūla. O le mātou whainga malanga i lunga le vāne mini mo. Wa mātou ona tūtu i lalo i ala vaa. Wa la talasa i au kilani. Wa mātou vai atu. E pei halu solo muli le malele. Na umi lava ona whata milo i ale vālele lunga o le ea. Wa te ama mau le taimi sa ta tau ona tau nuua i au kilani. Ai wala o mai loa le kapteni. Ua le mawhai o na matutu lau ele. Ona ua lolo vaia atoa ia au kilani. Ona o le tonu o le tau, o le anga le tau. Le matau te taa milo. O whata ni tale pe mawhai, ona tu lau ele le ba. Pele ai. Ia o le taimi lea. Ia o sui ai la ngona. Wa ai atu. O iai le popo lenga le to tele o tangata. Ia ua a fia tuai mo fo ima. Ma unei. Ona upu nou lea. Ma whai lau ta talo. O upu muli la o lau ta talo. Lau whapea. Lea tuai. Wai ea. Wana o se au na ea. Talo whai. Si o to luama si ap whanau. Ai u whalongo atu whapea le whamatalanga. Ale to ina palangi sa mana nofu fatasi I lungo le mato whainga malanga. This time you need a friend in high places. Na te ilawa ua o pese loa, I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo lua wha ipo lua suma le toru. Whai mai na wha tua Abrahamo I le tua, ona ta ua ilo o ia. O le woa le tua. Ia o inga o le talina o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua le taimi atua na mato yei lunga. O le vani madimo na o pese, I am a friend of God. Na le liu le mato vaanga I Christ tete. Na mato tula o ele manuia. O le lava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa. O oio le woa le tua, a mana tua, ele lei mo oi. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa, o le tali foilea o taimi whaingatā, ona o le malanga al maliu maleoti. E mawhaifoi o na lātu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele, mai so o se atu nuo lalolangi. Wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu o. Lua no lua tolu fitu o. Pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. It's easy for Life Admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Sa ili sea o ngā amata e talawhea ngai mo lau whānau witi. Ai maise I taimi taungata o le soifuanga. O le St. Andrew's Christian Preschool e le ai se totongi. I oe e le ai se totongi. Mo whānau ma le lua I le 5 tausanga. Ta tala I le asonga fua I le aswhareile. Iwa I le tae au anga I le tolu I le afiafi. Vili mai loa le St. Andrew's Preschool I le oiwa, lua fituono wha 5 tolu wha. Lua fituono wha 5 tolu wha. Toa tusi se fulu valu Station Road o Tahuhu. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisota ai le Lux Tent Rentals.
Maua fale ie gnufoa lau stage maisi. Viri mailoa Sartaj Singh ile olua lua 5-5 olua lua 5-5 Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua ni maka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua ta wale ma pau tau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se tu ainga ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness ile na ole se fulu tala pe ai fa ilo ye na e fa afafonga le Radio Samoa i nei fa abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited ile lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. O le lua fitu fa tolu lua o mo le fale inisinia. E te sila fia wa te tala ina Neely Sand Balmore lunch ma dinner buffet. Amatatu le aso lua, 5 me, lua o ruono. Lunch, amatatu le afos frutasi se e pa ia le lua. Dinner, amata mai le aso tofi mai le afa o le 5. A faila o talini au malo. O fia failonga ina fo ise aso fapito. A fifio mai matala mai ao. Ivas Furuiva Atkinson Avenue o Tohuhu. Pole fa sotai mai le lua 5 fa o. Pole o lua fitu, lua ono, iwa o lua tasi. Panga o itanei esa asa Osaka yo lota ingoa o le telona sili male maua ai paule mea o Yesu tate fia iloa o ata fia mai moa lava ile atali o le tangata ai panga o itanei esa asa Osaka yo lota ingoa o le telona sili male maua ai paule mea o Yesu tate fia iloa Le motu o tangata walolo fi mai ua puniti ai la uva ai o te tamo e i se mea e lo atu ai Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasili mai batolu Amo. Whatalofo lo tātu wasinu i le whaapoponga o le tautua masani, tala mai lo tātu wasinu, tala taulongo mo le nei a so phone. I le se fulurua i le nei o tausanga o whaatino pea, e le mtanga luenga wa onga maanga nuu le polokalame o le toe whaolaola o le tāu o tū maanga nuu, i to tonu o a onga e ala i le whaalinga o le Samoa Nei Ngalo Festival. O le tausanga nei, o le a whai ai mo le teimi mua le tātu motu tele i sala whai. O le stofi le vaso nei le hall, ia po se mota tele o le aonga mawalunga le Don Bosco i sale do longa. O le afanga solo ai lea whaalinga, o whaamoe a waikoli se valu i savai. O le autu o le whaalinga o le neito sanga, hola i laumanga noo. Ma o le a wha ilo ai alo ma whanau nisi o tātou tūmanga noo, e ala i pese masiva. E tolu vaenga tā ua le a wha masino i eile whaalinga, e au fia i le whaataua o le vata puia, whaataua o tūmanga nuu, ma le whaataua o le ngangana Samoa. O siva ma ulu, o pese whaaleanga nuu, whapea ma le taualunga, e whaatino e tāu pou mamana ia, o nisi o vanga tōngia o le whaalinga o le Samoa Nei Ngalo. O vala au whaalo alo aile mtanga luenga o aonga maanga nuu i mātua maainga, whapea le lautere o le tātu o tunu la tau te mori mawina, tāpenanga uma kolisi e valu o le a wai. E aunga e tasi le autu o lea whaalinga, ma le whaalinga o tūmanga nuu wha Pasifika,
O loo whaatino e a onga maurulunga i te tonu o le ai o Aukilani i New Zealand, lea e whaia i tausanga uma le Polyfest. O nisio kolisi maurulunga o wha moe a wai, i le whaalinga i sawa i le neiva yaso, o le kolisi o Alofiutawa, kolisi o Amoa, o le kolisi o Mata Avave, kolisi o Don Bosco, o le kolisi o Wesiriana, kolisi o Palauli i Sifo, ma le kolisi a Palauli le wha. O le ua whaero mai e se mori mau whaatua tuaina, o le a wai nisi o kolisi le tātou mutu tele i sala whai, o no nisi o tāpenanga tāua o loo whengai mai a kolisi. O whaeroa le mtanga aluenga o haonga manga nuu nisi o Vesoswani, o whapena o le taunu uatu mo le whaalinga i le asotofi, o le fōa i tupe mai le whare tupe le Pasifika, le PSP Bank, ia manisi o loa e whaonga i le ao uina o alo ma whanau. I le tolu aso wa tofaina le malo e whaanga solo ai por kalame o tapena, mo le whaamina tuina le onus furfata usanga o le tuto tasi le masina fōua uni. O le ua manino le whaasida silanga whalawa i tele, mai le mtanga aluenga o ala manuia pisi nisi maleipa. E na le tasi le aso malo lo mo tangata uma. O le aso ngafua le aso mua uni, o le aso malo lo lea e wha maruai, le audia o le tuto tasi o le neito usanga lua o duono. O le porkalame le sisi ngafua e amata le aso freire lua sfuru iwa o me, i le solo au ta alo le atau sini o i ta alonga ese, le ua whaatu langa mo le tuto tasi. O le aso tona i tau sfuru o me, o ta alolo ma le tatalaino le ofisa fau mo ngā luenga i tau tuai le fono a wafa i tu la fono. O le aso sa tau sfuru tasi, o le sauni ngā lotu o le tuto tasi, ai aso ngafua ai le aso mua iuni, o le sauni ngā masani o le sisina o le fua, le ae whai ai ma le marelenga wha amanuia le fionga le ao le malo, ma savali wha alo ano. Wa iei fo i wha fia fianga o wha tūlanga mo le aso, ma wha awa wai le aso lua, ma le wha moe mai ai le aso lulu le aso tolu o iuni. E te tala pisi nisi le aso malo lo, ai mai se lava whale o loa, pe ta i e leo manino mai pe wha au au ngā luenga masani, i le vaenga tū ma oti le aso lua, ma le aso lulu, leo le a wha awa wai por kalame o le tātou tūto tasi. O le awina atu pe i whafo nisi o ngase mai Samoa, mo le whai o tonga fitinga ma wha o popo i pea tupe wha alu i lea por kalame, o sila i neire malo e toe asiasi le tū la fono, e ngā luru e whatasi ei pūle ngā nuu ma le malo, i le una i o por kalame wha le soifua malo roina. O le wha moe lea tūlanga no ua wha lia le pāle mia o tatau, ona toe wha malo sia pui ngā le soifua malo roina le tunu mai ngase le pipisi, e pei o le suka, toto maurunga, ma ngase o le fatu. O wha iloa le fina ngalo le teitai o le malo, i le whailo inga talua i neima le whasenga o tūsitala ina ua pasi ai e le kāpeneta, se isi tupe wha au popo mō tonga fitinga o ngase i atunu i whafo. E 2 miliona lea vai ngā tupe ua wha au popo le sidire se 10 miliona, na pasia mō tonga fitinga i atunu i whafo, i lalo fuafuanga o le tala o le tupe o le tausanga wha le tupe lo wha ngā solo i le taimi nei. Wa iei nei fuafuanga le a whaatino i se sauninga i le asolua o le masino uni, i le taimi o porokalame le sisi ngā fua, le tau au ina o whaamrianga mo alo ma whanau o le atunu ua whaamanuia ina i tau vanga o ta longa whaavao malo, e ala lea i pine na manu malo ai. O whaidoa lea fuafuanga le taitai o le malo i le tuana i ai, o nisi o ta longa whaavao malo na masi i ai au ta alo le atunu, ma wai pine aulo, pine siliva, ma pine apa me mea. Ia me se tālonga si ua mea mawhare langi, e peo na sa tali malo ai sa moa i le masina na te nei. O lo whaia tā penanga e wha mautu ai, wha manianga e maua. O lo te pena mere pepa ale tanga luenga tālonga, ma le self-knock. O mana whaatonu wina o sifuru nei tau sanga li te mun wha manianga tangata. A o lo iai pine wha manianga tauna wha matuka. O le status i singa fu ele solua. E fatau nu ele fa moi le. E ele tonu ngai tonu toru ba yaso le to ele yo si singa fu. O pasir ka peneta ila to ulesa fatu la i mai ila to fa manianga. Ma fenga fa vai. E se fenga fa vai lenta to pule mena. Au fenga fa vai fo le to pena.
Ia whala titi mai lalo le mawalunga o le mena race ai le pa mo qualification o whamanuianga. Ia e tūlanga i le tau lia tātou South Pacific Game pela whanongongo atu le nā. Ai o lo iai le whamauninga se ia mai ia tūlanga o tālonga whamamalo po le Olimpeka, ia po Commonwealth, ia po World, po le alawa le status o lo iai. Ia na tūna ila ia te mea hola le tātou tālonga le na umane o sisinga me mafa, po le Oceania, po South Pacific Game, po Fairlife. Ai o le la whatau no, we will have an occasions of giving out o whamanianga. E whaila solua. E whapine i lātou o tatau na qualify le tātou whamoemoe. Le fionga i le pā le mia sa sunga la audia le mali e toa le uatea po late e waufosi. O le koluse mua se whalaputonga e ofo ina fisoa swani, i teimi o mawhitianga o tangata mai mala whale natura. Whapea ni pua ngai a fiai le soifua saunga le mua tangata. Ma ua fitu se furfane i te usanga. Talu na whawaina lea au nanga i Samoa. Talu mai le te usanga e awhi se lauli malua i le teimi o pūlenga New Zealand. O le nei wā yaso o mana tuai e le koluse mua Samoa. Nisi o ta i sa asa i na mai le ngasua o le tai au i ana au nanga. Ai mai se o nisi o tamali o le atunu na amata mea. I le ta ia leo le whaalaputonga i na ualoa ia. Le koluse mua Samoa i se tū la fono na pasia. I le tausanga e awhi se lau i watolu. Stasi o tamali i na urua i a vema pele stena le whaalaputonga. I na ua tūto tasi mai le ta inga le koluse mua New Zealand. O le tofa i a whaleao makasa ponu. O se tamali i na te le tausanga o ia ta ina le koluse mumu. Ma o a wha te tele ia ofa ma vale lia o nisi o mala whale natura. Na pito tele ai le sao le whaalaputonga i fisoa swani. Na tu ina atu lo tātu utino. Na wha wau ia fisoa swani e isi fo i ta i o le whaalaputonga o lo iai le teimi nei. I nisi o wha velame whaale natura na fiai Samoa. E peo le tsunami le tausanga i luafe mariva. O le vai o se nei le wha manatuina le koluse mumu. O le aso wha wau malo le whaalaputonga le lorangi. Wa wha tino ai ma se tasi o ana au nanga fisoa swani. O le tuina le o toto mai le lautere o le tino ue fia ofo la tu toto. Mo ngase i le au nanga mtanga aluenga o le soifua manolo ina. O lo mana o mi e lea mtanga aluenga le fisoa swani. Ona ua wha i titia paina toto e wha leo mo ngase tinga ina. Ai mai se onisi e a fia le ola ma le soifua ini wha lave. Tala i o rena yaso, soifua. Pui lau a inga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu. A whai wono lima o tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really Maile Vaccination Helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na i lola tonga fitia. Whaine i lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. A whaialo o iai la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o tau ta whaatekunolosi, o tau ta mamafa, maisi. Awa le la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no fuangai avianga iai. Tamaki Turuki, all together Auckland. Au kilani saute. O sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moimoina. O tele ta vale matango fie filfili mai ai. Tele le fisosoani o lau fai ngā luenga mo oe. Mo se ta vale talafia ngai. Su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz. Pe vala au mai I le oval se lau 5 lua tolu fa. Enterprise Model Group manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau ta vale. O e sa uri malanga I Samoa.
Maratualo le Moana Rentals, o lo fanga solola na whaabitoa e luas pasene bea e whaongaina. So se taavale le masina ato me. E mawhaiona piki le taavale mai le malaiva alele I whale olo mawhangali. Whapealo tanto ofisa au tui ala fua, pe maboli atu fo I le whaletali malo o lo e whaamautuai. Ai inga whaabitoa. O lo ia tanto insurance cover I te fili mai ai ina nei tupu se whaalavelave ai o lo iai le whaamama avenga. Maratua o lo iai le tanto account I New Zealand. Pe lafo sa fo I le Moana Rentals e whaonga ai le Pacific Easy. Pe whaonga fo I le credit card e tutongi ai lo sa. Morisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalo se lau o tasi ono. O numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. O le lua fitu ono fitu iwa valo wha. Matalo sanga I transfer o e I le Moana. Pe asies yani le tanto Facebook o le Moana Rentals. Pone upinga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe a o e malanga asiasi I Samoa. O le kawashoa o lau kamufani inisiwa e tautua mo oe ma e pele ya te oe. O la mātau au nanga ua iai a li'i matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putopotonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau whiliwhilinga tatau I teimi o whaawhitauli. Au nanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga I so o se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way. Football fitu bilita leo cek dele jula se football le lua. Jatuh musika mole feka le tunu. Malo longa mavai engam top of tanga. Ole ni yoli. Ina wa maya tu cala mai samu lona toi fa sala win na ile ni ya oli. Jale jula fitu le fena ni toi ya felo moto mo lawa po lau ta vale ile udang mer tu angal mana. Tipi au tanga vai ya mo tatu cala le fena ni. E au na te mo le le si fa ponga le sa ta ya jale jula balu. Ile tau tua pada udang le fiang le sunga le tapai meni mal program le malu tayau. Malon fa balos. Fia te fa longa tu tala ni tayau le ni yo di fai mai o le amo nei fa modi anga fu imo ilan tu na mo pine. Ya, mani tile la le fu fuanga fu lia
e tali masi nei ai le tauti ngā ma le whinau awa e le whaapea o i lato o e tau ave latu ainga nou le tau ave le ingo Samoa le ala ua mana i le fufuanga le malo whaafitai fo i whainga malo ia o le amoa nei whaamonianga tufa tu mo i lato e tau i airo latu tauti ngā ma le tau ave ina o le ingo pele o Samoa ia i nei ame o talonga wa le foi la va ile malo ma sila malo po a tonu ta sanga e te tauai ona fai ia famunianga ia mo ila to ia e mase la fa pengila ka ko ma swipi fo ila ka ko ia mo o ka pi ta longa ese o ka se mangi ka imangi ia na se belo fa talo fa ma fa balo le tato po kala fifia mai Moi la tolo nga fa maranga senga tau maftanga. La tolo fia ngai mal fatu ainga tau si tono mauta malawa yo to faiva mauta tiu te le faingo fie. Usu le taiao ta pena fa na le onga ta pena le lunch. Fai le putia to ina malo matua. Ia ta pena le fale. O fulu wipu. O nga luanga tele. To fia ngai mo to. Ia fa sanga e fa de ku kale uli. Po ko mar ku kale fia. Awale au fainga luanga. Malo to ila po kala miant o lo fe ngai maunga ruenga o fe ala ba sai buku kanga ke kuku wai ile ko wa buku ka seki yo nga ke kuku o lo buku ka iki ka wa kwa sa e ola o ya ulo iki omi kwa ola o ya o nga ulo pa malo to ya te chou pa malo to ya te chou lo fe ngai manga ruenga mala au kuka ia po le fainga fo le puki o ke fai ko mumu e na fo le ko mumu fa pe e la nga le sawa o ia la le malu sa mo ia la le malu ai de ai se ma fa de ai fai oi a pe fo o na te fe ngai mo le tau singa o seu tua a seu ta mama seu tina au te mai tau fe au au te pe e nga le mai ia va nga le ma fa pokor ko nga mo ko ai pe yo se ole man via na ia te ole na o fe ngai mo tau singa to ina mo lo mutua au te mai tau au te fai tau ina me wa fai lu te mamalu tina se pe alu lo wafe kala pe wafe se o ke popole to mai manu ole tua ia te o me fa manu ia te o me lo fa ai ba ku ngo ko ru oka ale usu su de kaya o sa fa mai ese ko ru e ai ba ia ila fu ko fa popole si kala ro ko kom ru su ko ru su kaya e ngo fo e ko sit ko mo ko mai e la fu mo dis fa mangianga mo ro kampangi pa mai la ia ina nga kere ilo ai ole tira po la nga kita ofi ngale o mai ale vai ngala fa pele o mal pension al lo ko mal koinga o mai fa pele o mal pension al ko lo ko mal koinga ai ngofo ai te de ulo sen ai ngale sa wolo ko lo mai la fu te mo wole si tang o mai se fa nga fa mai e la wa manga ia la maka upola wa onga ko sa lo ko lo la fu wa mo si fa mangiang wa vai la le menga ke do uloa e ka fi mai lo mai ka fi a e pa wa le me lo ngalu au nga se bala ku ko todo fra inga ese e lei fa malo to po kala mia o todo fra inga na je mo e ai fa malo to po kala mia o le na mo e ai mo fra inga na je tutu ai e lo to la fa tau ai pe oi e la nga mo kofo a sa ngai fo ila maka ma bo fa pe fo ile o le kofo kofo Pali fukalo kofo Sala ki pakeka asu sau pou. Sapa sui asu masa udah ave marko ai ngari kiri mang. Ia mo o duanga o fa sanga i dunga de dua lau dah le ah. Paula le ole me le ki fa sanga i le wo tal no nei dunga de lau. Fai dua tala o to ina malu matua malu tata noa dua fa fisoa i fo i lua kala i las ia malu ko ma fa fa dua ma kanga ia wa ki dua le ko finga ben o ale me o le dua kala ngoa malu fa soa malu fa teile lo fo le i le malo si male o la wa mai te ulua
Pelo makua Pafika ia si kafanga ua kao mangingi si. Kalar ko inga aya. Wala kifo ia si kafanga uru ua kamangui aya. Ia melo makua ia aya fo. Ia sa anga ibi ko fo imai fo ia kia. Uksi mangur ke miu ke riro pufiu eli do ai. Ia mal ko inga uka famanga kua minga kala ua lewa ngami. Ala kau oso bela o lo bakua. Ya mang ko foi lau mea fau nang kau foi disi vai kamia malau fangau. Ko inga wo mangasu. Ai kau fangu me anga me lai kiro le ya lo foi ya oi wo ko uma. Wo kau mangi ko foi ka. Aka le mangi si da ka kere uminkango ngofo. Aya. Ele la ia wo ke alu wo ke se fulu. E vai vaga botar tolo nei vai agora uni fatalo fatu tato wa tunu fa fia ka musika si fifiloi. Lau pele ea. Vai malua yo vai va ore na wole malolo. Ia malau ngase se malau kuka. Ai mai se olo na wa lo tau maftanga lo li. Awalu ai wosi au ka fa lau. Lau Ua oiloaina le whaiga tala ta whea gaiga Ua motusia whaafua sei Hele fili o oe maita Whaagalo lava o agasala Ua oiloaina le leaga Ua leaunga o le ipu my darling, I love you. Honestly, I do. O te oe, ia te oe, ele osa utala fatue. Ai paga, o falso soga, ua tine ia ai ole alofa. Ai talo sia ia umilo taola Sao alofa famaoni na vea oe mao utofi saitagia Etagata holo aiga Saleilioa lo ufa amoe moe La upelea wana oe Aiuilea se isilita sila ufoe Yes my darling I love you Honestly I do. Your
La upele ea. Ona sa ia lo loto fa so songa fu ia. Wale peti ele ta mafu ta. Ya isa wia wa umangami. Ya yangi mele kukupu. Yes, my darling. Yo e ku mau ale alofa. I love you. Fa so nga ia e o so fa so. Ale alofa ia i le mafanga ku le lava. Le lava e tu mau. Le mafai nga sau se vai do inga le alofa. Ava fera vai do le alofa ku mau wa au. O mako i fusia. O manga selo de tape. Patala va tira Selina. Falou se for morir de foi tebeloli. Tabalot foi a Zamazoni pa o fatalo fatu. Ai, a talo foi so Zamazoni. Amo yo mala inga para. Fatalo fatu le vai ngala leoli a pele. Tia tu out tu funga sui. Le fata si mo nai mon rewa mo yo foi ngadu ngalo fanga ma o tau. Tapu pa o fatalo fatu leoli. Sina leo fatalo fatu sina etagata holo aiga Babaloti ya upu afa pe fo ya fa fo win atani elu malo fa tele mafuta mai lunga le tatu programe ya jalo fatalo fala fa so maltino mabusua brada lo fati ya o male tausi male inga lo mafuta mai silita sila ufoe eu taro pena male inga lo mafuta mai na inu uli America Samoa Talo fatu mafa malod proclame ante utou. Tali tu lai tulu nei la feto ai matu au ai. La pinye de au ar papa fatu tol ngata mamale au ar fo mai mai Samoa. Ya Dr. Matiu. Au ar fetu au. Tala li tu lai tulu nei wala la bo fali makala mal faye mal fo mai. Malolo la au. Wala for lunch. Ai ama lolo le awal fo ma. Yeah, oh sorry. E la fo ma fu sia lunch. Andrea fatalo fatu. Ia le gata foi le fa balo atu sunga ia doctor le fa tele Covanti. Dasini o fo ma i felwa ila va mai. Lau pele. Dasini le fo ma wa matu i felwa ila va mai. Wala wis ese. Sia uoia le fautele Covanti. Malo lava lo sai. Ia le musica fa solo io ma fa fonga lori. Tapi Collins se for moria le foi vai ngala so ba futo ba inai o tara le pitonu ne le io au kilani. Ole ipu vai le awa. Ia John Brighton fatalo fatu. Malo se for moria malo fut lang mama. I love you. Le foi fata mai le sunga le pula tatu fra inga na I loa hat. Le fionga lo topiva mal fatua ya tise. Ya mai se fol tatu fale o tiulu. Tau maftanga tatu fra inga. Fal tatu dairy. Fale o folo iai. Malo si malo ngalue. Ina wase balte bela wati lo te lua se football valu minuto da ta lo late to light tasi. Matongo fio le surumanela. Lily Stanley fatalo fatu. Malor se fupuria. Fatasi manai Brisbane aus Italia. Fatalo fatu se atavita. Sui fatau malo fatal maftomai.
ina oni ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo. Hey, ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo. Ele fa ailonga ina oni ulupo. Ole ulupo lava, ole ulupo. E tātou musika. Ai ke rola fesiri le kau bangalo ngau fai. Pole hale mafua ngai mafua i o ngā kula leu dua tangata. Pole hale mafua anga. Le anga i eista ngā te whai me mafua na tula leu. O le tā ele le paipa vai vela. Ia whai mai si e mafua o ngā kula leu. Ia o ngā ua foi. E mafua o ngā kula leu o ngā ua kele me fai. Kele me fai. Ka idu ala iai. Kele ulo fo ia i wai le kula lo kau. Al fesiri ngā. O le hale mafua anga mafua ngā kula leu. Ia. Awa e mafua ngā po olo ulu ua kula. Iyo, e mo ia lau kale whai aku wae. E ele stanga te mafua ngā o ki po olo. Lau wai ako ua kula. E ila le skoi ngā kula whanga le kula kua. Ai umi luma. E ele si kula e kula lunga. Ai umi au kafa. Ai foi ila le si kula e kula luma. Ai umi ale ulu a koa. Alve City. O le hale mafua anga e mafua o na tula le ulu. Veisol ta ele pepa vai vela. O longo inga afa pe o le ka ele pepa vai vela. Ele au nganko e ka ele. Ele au angalan ko e ka ele pe afa pe o le kulanga lea. Ai afa pe o le tele me fai. O ka. Ake o fo ka ika ingi la ulu fio ila lo ala i kere mai me fai. Ke o fo ka ika ingi la ulu lea lo lofa. E vai me o sapo ku mai fa lave ai akiringo ila lo. Ya, ai va pe ya le ya le o me ka kala ku la ulu. E kari mai la fsiri. Ya ai me se foi oltina fa pe ai ku la ulu ko le alo kari mai. Siri la bua fatalo vatu mo le tolo fa anga i le awal papa fa tolo ngata man la tu talo nganei. Seki. Patalo fati ya loli punefu malo fa tele mafto bai nungol tatu proklame. Sio sa mai ko mai. Mai o mala ingal ne yoli. Alo fatu para tele la valo pisi. Tatu fila stay me momua. Ropetti, fatalo fatu Ropetti sio tina o Luise. Namula ulu Daisy i nei here Brisbane. Talo fatina. Tele mafto bai. Quindi fatalo fatu quindi malo se fu muria. E a fatalo fatu ya Lily Stanley fa tele mafto bai nungol tatu tua. Ai fai mai tanga talo fale tonu. Tari oa. Kula lo ulu malo sit komumu. O ya e. O ya kula fo se ulu ngibor komumu. O le si tangata. Mana ya. Fai mai ia le si tatu walau. Fai mai lo toe. E saola, e mafua nga kula lulu o le oval pulo. Oval pulo. Manko fita tu e kula lulu pulo so. Sao. Tuna fu mua fatalo fatu mai Brisbane au se taria. Ya fa pe la e mafua nga kula le ulu ai ta el pe pa vai vela. E ka kau foi nga kula ngi ulo kinga. E kau foi langa kula ulu kinga wala foi e fa malula tu le pe pa vai vela. Ya le pe pa o manga ka malulo apo ka maule ke nga kula. Kere dolar por ko nga vivela la ka e ka ma. Pe ko e mon me ka ele shampoo ya ki nga ele pe pa vai vela ka e ka ko le si mori. Atala pati. Vai dia. Le foi ko wo mai. Ina ilo fatalo fatu balor se fo por dia mai me pode Australia. Mala si tonga fau fatalo fatu malo si de pulo. Tuna tu vai singano fa tele mafta mai. Pasi Nicolau. Fatalo fatu tatu programe. Ya. Ya fa mai si ni vai ma fu na tula le ulu. Ona ua vavena tula le ulu le anga le tautua.
le anga tau tua to lua longa winga pe fo ringa mai e fa maungi ko lua sa ore nga o winga e si melenga ngai ya fa mai le si pa anga le wa tula le ulu ea kula le ulu aku wa oval o ke so o tina na tautonga ya fa mai le si le wa kula le ulu malo si ai ui ku pe la fola ingol fingi foka ma kwa kerenge me ko mai le si le ma fu na tula le ulu ona ua o le kafuki so nga winga o le kal finger ko lua ia ka nga ku fa finger ia fuki nga fuki nga ulu fuki al va finger ma se mai la ulu ka ma lo sa ya la wo ko va la kwala le ka le mele le la wo va la kwala le ka le mele nga winga nga le misar ko inga or ka malo mal finger ko fuki nga ulu nga winga nga le mau al finger ia se imai malau do si ka malo ai mau ala do fi ya va tel ba tabai kwata sede wa male de yoli e vai o le afrika langa le ia se me afa pengila do langa nginga le kula ka ko ulu tatu tama ile paipa vai vela o ka edi awa o ka edi kai la pa vai lucky falei va faccia lovatu nei vai adesso e ma buttato nei pia ma fu na tula le ulu mai nei pia fai mai ona ole fali next one Jenna faccia lovatu malo va ve kelen kula le ulu le ai se le ai ni mea opongis fuck ya lea fai mai si o ia ua le mafu na tula le ulu o le fa maoni fa wina ia wala na tula le ulu o le tangata ua fitu ele tamao le tolua o ya e ma se me fa fai mai John Crichton la tau o oval polonga la ingol fingi mai pela tau pa u ia fai ona soifua mai e tula le ulu ia olanga ia olona tu ai fa solo i lava pi foringa mai la se me fa ngale fa solonga kula le ulu ka mai kula fo le ulu le kali ia le fai mai le si le wa kula le ulu le ka ele ia mal malo sel kulu kakalo le ulu kula se le ulu singa se le ulu kula le ulu po le ulu kula le ulu po le ka ku ke ile mka upu ia ka ke ofa fo kai nge fa finge nge me ulu kula ia la manga ia fai mal so sanga se dinga ko fululu to fulu vai malulu longa winga la le se urukula inga vanga pe fa pe ki ko fulu vai malulu aya fa pe o ia ki manga fa kula ia akwa fulu e fulu e ka ele ya yo le ka ku le kula malo rupo elo lo du singal me ka bula ku fa sanga malo du singa ya el telo la to fa me yala na tu le ulu ma po le ulu ya ona bo tele fa vlave ya fa mai si wa over ai fe kula fa se ulu se ai fe por me kula lo ya manku fa mangeso kan ka fe ya
Ya mang kuala le fe mangeso kanga. Ronga winga ngale ai le fe mangeso amakanga. Bal. Au male baru ko udu. Ya lele. Balu ingai la udupo. Apa penga yo au ka fala udukula ya midi fa lele. Pa midi lele kulo longa udu. Papa ya le se ngal wenga. Ai apa pelo udupo ka fengal wenga. Tanga fa ya udupo ngai fengal wenga. Apa fa lele se ku ka mangongi fa ka di udupo. Ai apa pelo udupo ngai fi ku le fengal wenga. Oi ngale valua ya ma fo le udu aku le fengal. Bakwa ya ma fo le udu aku le fengal wenga. Ai le valu fia le valu makau ko yo kafa. Anga ya abange se sedu ngale bakwa se do ya la fa le udu. Si urku la fe ngai mangal wenga. Au dia ngalo fia va yake oi. Fe fia ngai mangal wenga ngi yaso. Mai fai lembo fai va upo. No fo pe matangi na ua e alu. We'll never find na enough for my self fire too. Tele upu matala wa Italiana. Falava Aotearoa. O le tala fia ua whaitite nei tausanga mai le ono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua. Ua whaatino nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa mo suenga ma wha ata o tau fale. Ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai. O le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatino ina o ia
whaata masuenga e tailua tausanga malafu atu. Se ia o lava ina i e au li le fitas fulima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma maua aunga o le kanesa i le amatanga. Se usuenga ma whaata o taufali. E mawhai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tonu. E vave ma whai ngofi. O se usuenga ma whaata o taufali. E mawhai o na whaasao i naiola. A maua lola pusa. Vai lo. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money nei e talafu. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Olua tasi lua fitu o Valuli Maiva. Ashik Homes Limited. Amata i le aso mo se tae au manuia. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le taro papitoa nao le 5 tala te tongi pia whaonga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tato direct transfer te posi mai ai au tupe le tato account ma whamani eina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi no pidio le pai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni nino no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whaatino uma i tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoponia so se vahenga New Zealand i o tātou la la, o lo awanoa fo i o tātou ofisa i o Tara Mamangele, pe whaonga le Pacific Easy Mobile App, po le Direct Transfer, whaasawa i lo taimi, ai siri atu na whaasawa i nau tupe wa taunga tāle Penisini. Mo nisa whamtalanga wala au le telefoni o Varselau o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fituono fituiva fitufā, ma le lua fituono fituiva varufā. Pacific Easy o lau paanga mo tupe whaamo boli Samoa. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moe moeina. Lātou te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu taitasi. Te le awala e me whaia ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa i le 5 fitufā Great South Road Manukau, bevili mai le lua fitu ono onu whawha, lua fitu ono onu whawha. Mo le Shine Dental, e iai inga whapitoa. Tau mo le aso. Prayer offered in faith. Iakopo mata upu e 5 a olona foi upu e 15. O le tatalo foi e faia i le whaatuatua. E whaaola ina ai le mai. E whaatuina foi o ia ele alii, a whaifo i uanga sala, e wha maa ngalo ina ia. Tatalo, male wha tua. Prayer offered in faith. O le vai teimi, o le tau tupu wa e, o le ulu wa i e kālesia. Na tūsia ai e Iakopo le uso o Yesu, lana tusi le nei. E iei le talitonunga, tasi le nei o tusi, na vave o na tusia. Pea i le fas fulu ma le varu tausanga. Talu na mavae le maliu ma le toe tū manu malo o Yesu ke riso, mai le oti ma le tūnga mau. Na tusia ai e Iakopo, le uso o Yesu, lana tusi le nei. O le whea auta ua o loo mo moli mai e Iakopo i lana tusi.
O lana lu I tau fo I lea I so se tangata wha tua. Ia ola ina e le tangata. Lona wha tua. I aso uma o lona ola. Ia atangia I le olanga o le tangata wha tua. Ia atangia I le olanga o le tangata lotu. Ia atangia I le olanga o le tangata tāpuai I le atua. Lona wha tua. I aso uma o lona ola. O le au tāhua lea. O lo mori mai. E Iakopo I lana tusi. Fai maia o ngā tāhua Iakopo. I tangata wha tua. Wha tāhua. Upu e wha o ngā e le tangata. I lea aso, ma lea aso. Ia wha o ngā ina e le tangata wha tua. Upu mālu, upu mālie, upu wha alo, upu lelei, e na te wha tupu ina le file mu, I le o langa o le tangata. Sa wai lea maisi a popo inga tā ua a Iakopo. E tā ua le tangata kerisiano. Ua alu I le atua, le loto wha mangalo. E tā ua le tangata kerisiano, le loto mawalalo. E tā ua le tangata wha tua, le loto alofa. E tā ua le tangata wha tua, le loto ua mama. O onga ia o loo momoli mai e Iakopo. I ulu wai e Kalesia, ma ulu wai kerisiano. I le tupu wai o le ulu wai e Kalesia. Ai sau ai ma le fautuanga ma nei a Iakopo. Fai maila na tala. I tangata wha tua. Ia tautua nā. O le tatalo. Ia whaia ma le loto ua tumu I le wha tua. Fai mai le taritonunga o Iakopo. O le tatalo ua whaia I le atua ma le loto ua tumu I le wha tua. E malosi ai le mai. O le tatalo ua whaia ma le loto wha tua I le atua. E tu tupu ai vavenga. O le tatalo ua whaia I le loto ua tumu I le wha tua. Fai mai le taritonunga o Iakopo. E mautinoa, e tali mai le atua. I le tatalo ua whaia, ma le loto ua tumu I le wha tua. Samoai, e tā ua tele lou so I fua tatalo. O le tatalo, o le mea lea na wha tonuina mai I tātou e Yesu. Tātou te wheso o ta I atu ai I le atua. Na o mai fo Yesu ia I tātou. I lana tatalo lau iloa. Ua ta ua o le tatalo ale alii. E tā ua lou so I fua tatalo. A o si lui taua Iakopo. I lau tatalo I lene Iasu. Fai mai Iakopo. I tangata wha tua. To e sila tasi. I le whainga o lau tatalo. Ia whaia lau tatalo. Ma lou taritonunga. Ma lou fatu. Ma lou loto. Ua tumu I le wha tua. O le wha tua. O le matua I taritonu. I mea e lewa ia. O lou taritonu. E tali mai le atua. I au tatalo. Ma ou manao. O a mea ua tātou vai ai. O a mea o tātou fia mo o mia. Mo moli le atua I le whaatua. O a mea ua tātou vai ai. Vala au I le atua I lou whaatua. O a mea ua tātou fia maua. Wha I loa I le atua. I lou loto ua tumu I le whaatua. Sa moai. To e sila ane I lau tatalo. Ma neia si lu I taua Iakopo. Ia whaia lau tatalo. Ma le loto ua tumu I le whaatua. Ona maa losi I lea o le mai. Ona tali mai lea o le atua I o manao. Ona manuia lea.
o mea o loo e fia maua. I lau tatalo i lene iaso. Ai a pe a whaia ia, ma le loto ua tumu i le wha atua. Ona mā losi lea o le mai. Tātou tatalo. Lea tu ai. A o maia i mātou uma. O a mātou tatalo. Ia whaia lava ma le loto ua tumu i le wha atua i la ua fio. Ona mā losi lea o mātou mai. Anga lelei maia ia mātou fe au mga luenga o lene iaso. E manu ia ai mea uma. Lo lava swafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaol. Ua o mātou tatalo atua i nei. Amen. In this update, media scholars say government plans to abolish the Broadcasting Standards Authority are not the answer. Their open letter suggests looking at how other countries respond to challenges like polarisation and misinformation. Canterbury University media professor Donald Matheson says without a complaints body and regulator, we risk trust in media falling further. He says there are many ways to bring the BSA into the 21st century. Simply getting rid of it as something that's too old-fashioned seems a lack of policy imagination and a failure to engage with some of the biggest issues. Concerns about specialist numbers to cope with the new workplace mental health initiative. The government's aiming to support small businesses who can't afford their own programs, repackaging already funded services like in-person treatment. It comes at no extra cost to taxpayers. Small business owner Debbie Schultz says she worries demand won't be met in a timely fashion. Reaching out for help is a very vulnerable time and you need to be able to see someone really quickly. And Mental Health Minister Matt Ducey says there is capacity available. A US mayor has resigned after the US Department of Justice charged her with acting as an illegal agent for China. The 58-year-old mayor of Arcadia in South California, Eileen Wang, pleaded guilty and now faces a decade behind bars. She's accused of following directions from Chinese officials. Prosecutors allege she worked with them to post pre-written articles on her news website. One denied allegations of forced labour and abuse in China's Xinjiang province. Te Kuiti Hospital's offering a new King Country cancer infusion treatment from today. The Health Minister announced the weekly simple chemotherapy offering. He says a treatment can be challenging for patients and reducing the need to travel to Hamilton allows more family time. That's news. In sports, Southampton are through to the promotion playoff final in English football's Championship division after a 2-1 extra-time victory in the second leg of their semi-final tie against visiting Middlesbrough. Shay Charles's 116th minute goal sealed the 2-1 victory on aggregate. Southampton will face Hull City at Wembley on May 24 in what's often regarded as the richest match in football. The winner earns promotion to the Premier League. Devon Conway's found the bright side of the drastic format changes synonymous with the modern cricket calendar. The Black Caps top order batters in camp at Lincoln with the Test squad this week, ahead of games against hosts Ireland and England over the next month and a half. That is sport. Hey, hey! Radio Samoa. Winner man. Jesus is the winner
Eva bidu talo tene le tula tasi pele whafonga mai tatu telefone ngara Britania. Pawhia whianga mo tātou le nei fo ia uli whamarisi au ia oe. I lau toi tali wati tiu te panga ruenga te toi le nei asa lulu. Ai mai se la tole na ua mai fo ngā ruenga lan tau wa tapenatu mo te malo. I sele mamalo la tunu o na ua whasauni atu mo ngā ruenga laudi se pa iste mele pona nei. Ioi tātou te manu mālo au no le whasosani mai mele whatasi mai o le atu ia te i tātou. O a me te tupu alu i tau atu te whonga o a whaososonga. Le mawhai e nā mea umana whato i laloina i tātou. Tātou te manu mālo au i tātou maneli i. Le leo whatasi mai le tau tupana uranga le tātou City Gas, le sunga fo i aurungia, pida perenato, mo le lato uranga ma le tau tua mo tātou le nei fo i auli ma le onga tono le vai aso. Ia whatalo whatu urungia ma alona se fo moria. Tano fatu lau tuenga tia whamalo foi whaftai wa auto wa mai ni vai ngole uli mo ta whasoa. Ia ai whaftai foi o le o mau le vanoa le siti kai whalau loe foi tu tua ma le o nanga. Fai pea ia stai tasia wa lava tu tua ma le o nanga i le atunu e auto wa mai ia fia. Patalo fatu le atunu whaftai o le o maua le ta au pou. Ia patalo fatu wa matuti na matua mai se la uno fale. La to fai ngā venga mai la to lo whalonglong mai tō tātou tāmali. Le whangalwhonga e tātou nutua oi o lo maumal tātou whasalaua tia. Ma se foli nei vaenga o le tāpol kalame. E o le ua whatalo whatua le malu o le tātou atunu. Whatalo whatu le au nā le tua lo tala whauto whawhal le malu. Walava le tau tuaina o le tua mana na wā aulia. Ia, no fo, talo fo ia wale tātou ngā venga. Tia nei vaenga o le tāiao. Alo whaftai, viele li o leo te bol tawhi lo inga. Mol fiosta inga le fo i auda lo manuia nei tu o le vai tu te mangaruenga whianga iai. Ia la whatu ia uringia tūranga tau tua mole nei aori. Te tia o mea masani lava, ia o le tau longolongo al tātou atunu, o no tūranga o tāwale, ia o le fui mai tau e atu ai ngā tāwale wala o mai no tātou lo toa. Ia e tau o fo le whaitete, ma o pai leise i whai tātou test drive, ta wape iei tāwale mana o mia o tōlo, tele tātou tāwale la uamnanga al City Kai nei Lincoln Road. Ia tasi a ma tōlo o tautuaina le West Oakland, ia lo wape na foi o na tele ana i tangata Pasifika lo anai mai tōli tātou lo toa. Ia whaatau e tātou tāwale le aso, mga aso tai tasi a tia. Tulanga o tātou tāwale, ia lo mō tātou van, mō tātou four wheelies o stausanga, Walau mai Toyota Hilux o lo maua Nissan ia a mase foi a Ford Ranger lo mo uma tanto fo wile to sanga lei a man tanto sufitu subalu suiva pa ia lava lu fufa ia tulango tanto venglo e bank tele lava Toyota Yaris tai valu no foa tai se fulu no foa ta vale nei a ngamo nei a inga to tele nei fai o no nei fa nau o no si tai fo tong ta o sala o fuspa o ale a to fuspa o nei fa nau tulango tabalaiti a tia ia o lo tele a ngamo nei 5 ia mai se la to fa tabale ia o tele o foto ta usanga le lei ia ia fa tuanga ugia a gai bal tanto lo ta ia tel lo mai ta to nga ia mai tabale ta usanga ba lunga o lanta lunga lu fa lu tolu lu lua ta usanga le lei dai fa ta wai tabale tanga sa bol temi dei ia ma ai lei to ai nga tabale ia mo te spai o tulanga o tua e fai tanto ai so stavale la fa tau del tanto lo toa io levo fai la tua male e passi tanto tavale ai le ave suo tua tanto tavale tu la cashback o lo tala tanto cashback amato mai la lima tolu e o la vai le lua ma tassi la fetala amato lima se la mole mai il tanto fa tau ia ina i fa stai tu fol tu la tua male unanga al city ka o ia o le tassi lo lua Lincoln Road ma il tua male unanga o le o lo tassi o valu fitu lo fitu lua Wala au mai unia so sistemi la vate wala au mai ai bawal tap so ta inga o lo talia foi la to fa le tonu to ge tala fu tia au pole a ngai bai wala au mai na mi foi ta to paperwork o le tua pay slip a fa inga lenga bank statement tol masina ia bel laisene o lo fa ia ta to laisene wala au mai tasi ala so fa laisene maua o le o lo fia mo ni lena wala au mai liu laisene a Samoa wala au mai tasi ala so le o fa mai le fai le sona ia o na maua leo lo sene e vala mai bolisi famtranga o le tautua le nama le unanga tia le city ka mo le ati langa fa fite lava malu tanto tunu o fa penan fa fo mai maria tele to e tau manga le foi aso ia mai salta tu savalinga fa i ngol leva ia fa fite tia mo mato no tai foi rungia bolo to to unanga mo ta to longa tono le vai aso so fo mai maria tai
le la wa fa fong bal tatu wa tunu le udanga bal tu le sunga ya ngia pida pida to le city cars pe le fa fong yai para wan le olu tasi over value fitu lu fitu lu al telefoni na mo tatu le tu sifa okilani olu tasi over value fitu lu fitu lu o le oi value tasi lima valuiva lu fitu oi value tasi lima valuiva lu fitu telefoni na le office fai ona mo le tamari o tatu wa tunu pe ona ye fo ia la tu tavale pe on failo mo tanto le nei ya oli ya te lo na to tele la tu to te riwa tu mo nga luenga to toi fa malo la vol po kalami ate to malo lo sai to fa malo atu de tapo inga ye ta mama tina ma tu mo ta malawa o tu favor mo tu te masani pe ona tu nga luenga ya fa tai mo tapo inga ile aso mle aso tu te po la bol fala mo la le mula tapo ia talsia tapo ia fai valu filima pe ona fengaso loa ili tatu wa tunu ile tu mo le tu a fa pe fo ia onga nei fa nau ia lo fengai ma onga ia ile te mama fo te lo pe fia vai ia sol ni tu anga te pe iva pe fia ia ai fa malos e mo ia ole sau le tau malulu ai le longa lavan tatu o pe o isi malulu pe ona iai pa u ale vai nga tau tatu titi iai fa tete ma ia fai le o la e fa tete mo fai le o la e tau ona e matala ia mai va ai fu tulanga o nei vai taimi ia wole ai se mele sa wot fa mai le fu tatu fa longolongo ni fa mai fo la sa nei ni so tu singa mani so sa idinga fa mai e pe fo ringa mai e malo sia tu fa mai le covid ia le pe on tatu fa longolongo tu fa mai le fo li wo sa ngi oka ia so ai pa wole me tatu talo ile li ia mai le manolo na toto e avi ese ni fa mai tatu talo tatu fa tua tatu talo le langa le tatu e o swinga tau e o swinga tau tatu tilo ni vai temi ua amatana ye swinga le tau swinga me uma ua sawi ya mafama yo fu de malusi o tatu tino ye swinga lono winga langa o telo me ai tatu te ai tele to inga vai wa tatu fin vai su moli o vai ona so se to inga vai o me ai wa filanu ran wa me wa tatu ai o si vai nga o le wa faima fa tu puma ia tato te tilo temine a va va ia uno fo mo fu ia ni temi o tele la to tele tanto wa faile wa fa ilangi le fo launga ile va le fase fulu lima fu to sanga ele a to se ono se fulu ia ai mo sia fa fu se ia maftanga aisia ona ia me ia tatu te ate va le fo mai fa me le fo mai wa mama ia sta mai mea fa me fo mai utililo na afianga pila bona fa so fo ile pokala me le fianga ngal mana vai fanga lona se vilta o nei afianga ai te tau fo na fa tete tatu a fa mai le fo mai ia tau ona la ngo tatu fa me le fo mai me te na fa sale o ai mai sala me ngi ole ai o ia oi mai sala kamangi ole ai fa me le fo mai fa sale ai a tiri fo mai ia o kalanga le fo mai ia o la ngona na tatu ia langa o kalanga fo mai o tatu ia li fa penga yes sa o tatu na manatu matatu langona o ye swinga o me ai o tatu ai a fa pe fu ia na te fi te sami fa ngalo falifu pengi ngalo falifu pa falifu la to kongi male lengi wala va matole na o ri tatu tu na telefone ai ni vai temi yo o ye swinga o telefone swinga ni vai temi tatu matala Sfulu valu minuto o tene ia leitu laitasi 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Aukilani wa esauni. A fio mai loe le Harrison's NZ I o Tahohu, le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e mua liin, tamai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa masulvania, e maua o mai ile no whangai tasi. A fio mai mawha ilo mai le Harrison's 20, e toa asia ai le 20% mai uloa ufa pa uina. Ioe, ta umaile Harrison's 20, masife ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahogu, e te le fia masia. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta I vaiaso, lua vaiaso,
Pe tai masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tā pena le au whaingaruenga a le Sleek Cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. O e fufu e whaatau ese lo fale. E te manao sta ngate whaanongo ia oe, tau tua mo oe, ma malama i laungangana. Wala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa pitu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Sela au e fua tele nau nau Mua mua ta milo e buli buli tau tau Upe va e tasi ai va e tole lau lau Timu maama a fai malanga lo le pe a su e sela au e fua tele nau nau Mua mua ta milo e buli buli tau tau Upe va e tasi ai va e tole lau lau
Loretta e aina walua sefuluiwa minuto te le tula tansi. E fōlinga mai o se whātu e senga. E oe, awalawa ni e misi aso whapene. Te lua tal noi fo i marua whasoa. Awa e le whapea e tu maua isi ato o toa. Ia au me te lua tal noa ru whasoa. E fo i so sisi, e se le whapea nganga whiro langa. E le whapea ilo e lesi se se o lesi. Ai mai se ale valta mamu tina. Loretta fa mangalo mai au. Wa su se o ani o fa leto. Ia tanu I fu lalo. O le faito to o le tapoto. Vai vai ida. Ia o fu ni fa leto no ia tanu I fu lalo. Ile carpet o le testing room. Au an ia lia e. Pele le fu I matangi o le vasa. Vai la ia Loretta wakangi. Wakango umawu kwa mailima. Ia kau whalo fu ileo kwa mailima mai awa. Ai ki ngau kwa mailima. Ife whainga na whau kale malulu la lea. Oka okai. Ala ua moia ko ia malesi. Jace, fatala watu Jace. Vai, ele fa pea e. Io fare ainga isi mea ke luo fare ainga luo kakalongoa mwe vai va. Tala fatu ya Jason lo mafuta mai nai pispe na Italia. Ia ke luo kakalongoa le. Reta, ia pe olo reta. Ala ka wo popo reta. Io. Ai li fel talo to mea I fa manga lo mai au. Ia ke leva ku wakangi reta. Ia makuala o kamone me ai lu mo lau. Pau ale mela ai reta nga chips. Ole mangongi se steak. Ia ke reta fo ile le kala ko inga. Ia pe ala olololo ia ko inga. Ia fa pe reta lololo. Wa kili ama lololo wa mi ole me. E verifaing o mafofau ngala ave kaavali. Ave kaavali wa makwa mafofau kokoa. Wai le lo le kala mafofau ia ila leo. Simona Tawita fatala fatu. Pata si mai naita koma Washington. Ia no se mai lola ia le si wa ia tu tatu fasi silanga po saulo reta matatu fasi silanga. Reta. O e sa matatu fasi silanga. Kalau foi a Rita. Ya lea e Rita ka ku foi la lo de fa mon moli. Rita.
ia lele reta ia on sa imaisi ia vatu tatu fasi silanga se badi sido tatu fasi silanga fasi ale fa fonga badi tatu want to know tatu fasi silanga nei fo tanga le akopa kila New Zealand fa mole vala want to male fa lalo tama mteni toi uma sa utawina ile kolisio avele olo alala mpampa au kilani ina ia awai mai ile tatu futanga ile aso ua aso tona is fulmo no me taimi ole tulai tolu le oli no fanga fia la lele youth line in Manukau ile se tasifa lima St George Street i Papatoetoe pa mole mana tu mai la restala lima se fulutala ya male mole tu sanga fal tupe mai aprila lu olo na se o le lu olo fitu alo fa tap au langi e mole tu tu se fua ma so ma tu bola fa tailava prestine mal official a copa au kilani New Zealand. Awale ngalo ia le Give Back Community Lunch i Avondale o le aso Sunday la se funu le fito me o le mawai ia mofuai ia tatu tau mawhawela pusa whala au aina ia lava second hand a whai olo manaumia olo na ainga manaumia lo ainga po ni awo ma se sosani ia sumai le Riverside Reserve i Avondale mai le afars fumo le lua i le oli anga i atu le tula tolu i le afiafi. Matua uma o le Unite ale masina wa aia i Sutton Park School. La to ia upa ia mamalu Samoa on upa ia ua uma on tofi. Ai whaasasilatu i le avutele ma le whaalalo e tatawai. O la whaia le tātou rua i whuntanga, o le nei kuanta i le aso lulu, se fulma tolu le so lea, e le itu lai whātou se fulma le awar wha i le awhiawhi, e whātanu ina i le tātou wa onga, e tau o tele i alu a wai mai, a wale wha moe moe uma o tō walo i le nei whai kuanta. Whamoni e tele le tua i tūti ma whaiva o lo o tō whianga iai wha te tele, o sunga te tai o le unite wa aia, ma sunga i whaia onga. Ala mata whanau o mo tai au kilani. O la to ia whai o tai loto to pa ia o mo to sa Samoa. Ai o le whasi silanga e whasi ntonu lea i le mautanga. Ala mata whanau o mo tai au kilani New Zealand nei. Taluai o lo iai se mta uputa ua e fia mawai o so to finalo. Ua talo tuai lo to mamalu e fia mua i stantu whilo inga whapabole le no whanga masani o le PAPC Papatoetoe. Wale sifuru pa valurua Waidi Road i Papatoetoe i le asa sifuru leo no me aso tona i le tula sifuru malilua i le oli talo seifua i le alofo le tua o tau seifua i le aso e tau o tele lo awai mai whaftai sa inia le laulau al maftanga alum tamu whanau mo taa i au kilani. E sira tatu fasi silanga lo tanu mai lunga tatu pokalame nei vaenga lo li fa fonga mai tatu watno e na use malte belo wati le wato e lua sul famu dite on ta leo leitu lai lua I lunga le tatu re de sambo malan pokalame. Bread of life sent down from glory, many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talo falava le tatou atunuu I le amatanga foi o lenei vaiaso o te fiafia e whawhailoa ia te tatou umalava fai ona fesotaʻi mai foʻi I le tatou polokalame lenei o le areto leola. Malo lava le soifua manuia.
O le tusi le akolose mua a le fai unga o le fai upe sifuru ono e le whaupunga whapea na whaia e ia mea umalava na whaia foi mo ia. A le upu i le aso le nei o le fasili whapea o le a le wha moe o lo iai i le lalolangi. What is your purpose here on earth? Le a le wha moe le aua tu uai oe ia ma e nofo i le lalolangi le nei. O le tala whanau no whai mai le tasi au nai longa le tua o le mea e siri le whanau no i le lalolangi le nei e le o le oti. Ai o le o langa e au noa ma se wha moe. Pero le wha moe e te le maua pe a e le iloa ia le mea na e sawai. Winga o le wha moe o lo wiloa ma lo mauti noa ma malama i le mea nga e sawai. Ma le mafua anga o lo iai i le lalolangi le nei. Ai kolose mua whai upe sifuru ono. Whai maitala tuspa ia o lo iai. Na whaia e le tua mea umalava. O mea e vaaia ma mea e leo vaaia. Mea e vaaia e au fiai oe mea e leo vaaia e au fiai a ngelu. Whai mai na whaia foi mo ia. Winga sina upu ta ue whapea na whaia mo le vi inga o le tua. Wa ilola kali le fesili i le wha moe o lo iai le lalolangi le nei. O lo iai le lalolangi le nei na whaia oe e le tua ina ia vi iai le tua. Luna winga na e soifua mai i le lalolangi le nei e le o so filfilinga al fatita inga fai ngofia le nei awa le ai mse so tatou na filfili e ola mai le lalolangi ke ia e lo wola a e ui fai nga ia e o matua a e le o matua foi nga filfili e au maia oi le lalolangi o le tua na ia filfilia oe ma fausia oi le manava o lo tina fai mai tala foi le salamu salau tolu suluiva na o wiloa oe malalanga ina oe i le manava o lo tina a o a fuafua mai oe lono winga e le ai se tatou na iai fua i le lalolangi e au noa ma se wha moenga na au mai e le atua so e tele foi la ia tangata i nei vai tau ma nei aso wala tuli mea o le olanga le nei o le kau mawhai ina ia su e mawhatau nuu le wha moe ma latou miti na ola mai ai le lalolangi le nei o le manatu whapea a o maua mea nei ni o mea ta uange tuli nisi tangata e leo ni mea leanga e a whai e ke kulia mea nei e au noa malowi loa le mafua anga o lo iai nei ia vi ia ile tua e o nga le aise winga o lo langa a mea nei nisi wala tuli ia le oa nisi wala tuli le mamalu nisi wala tuli le lauwiloa mea ngai makua driving o langa o isi tangata i le manatu i latou a o maua le oa a o maua le lauwiloa a o maua le mamalu ua le upwhapetane ua fulfill no winga ua taulau ma whatau nuina le mafuanga na o wolai pare ke lo fe mai kara kuspa ia e tangata na ia tulia me le langi na ia maua Solomona fe mai na ia maua le oa na ia maua le mamalu na ia maua me lava fe mai kala fo ele tusi na fai la unga le mta upe lu por fai upe valu ngal se fulu fai mai na o maua me na mana o ia lo loto al fala velave na ia maua me ngalu kurkuri ai mai fong ele ai se winga wa ke va ile winga tusi le a fai la unga o le ai o se winga o mea o leo langa le nei nga ia maua me e ki lo le mafu anga wa fai mai Solomona ua nga le o le ai se winga o mea mafu anga ua maua mea ai lusi ia le mafutanga ma le tua o le nga fai o ia e maua ai le wha moe o lo no langa mo oi fo e wha pena fo oi a e tulia mea leo langa le nei ai lusi le lua mafutanga ma le tua ma se o langa e vi ia ile na whai oe lona winga ua lusi fo ilo wha moe ma o se o langa wha noa e ke oki lava fōringa mai e se menga e alue kuri ai ke le maua ina ua e le maua le li whaola o Yesu ilo o langa o le mo onga lea ma le finangalo le tua a e maua Yesu ma vi ia ilea o le tua o le na whai oe ma au maia oe le larangi nei le tua o ai seisi o na tuli mea le nei o langa
ia ai le tulia oe o le maua ai le whaamoe o i mātou ma whaia i mātou so soani le ngango lau fio ia te ia le nei aso whawhitai Yesu amen. Aveile atua Aveilo na vinga Sauni Amene Let's go Mama le alo, mawai ale ola hey, ole talikon, mawai ale ola hey, ole talikon leta mama le alo, mawai ale ola He a otonu ile langi, ole a osavali ai, ile ola matemi fama lo faula, fama le akule pale ole ola. Pale ole ola, ile ola e fa ba ba. Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Oh, do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Oh, ma. Tawatile la lolangi. No atu male fama oni tora fio ma Yesu oh ma uta watu ile lolangi tora fio ma Yesu oh yole atua faiba vega oh yole atua faiba vega e matago fie e faiba vega oh yole atua faiba vega hey he is a miracle working God he is a miracle He is a
leo te se fulu maltasi minuta talo leitu lai lua. Are te leo top of taka fale nganga na mo tanto le so. Fa vitali sungal fa fenga la fa kopa. O fa mal au mo le fiong pa ia le tua. Tai to wai nei tanto le taimi mo le taimi le aso mo le aso. E ti tau sami I me ai fa tino mo lo malo si fa tino. Tato te mo fo I me ai fa le nganga mo lo tanto wo la fa le nganga. Mau ala te maftanga whale nganga I pāle ni eile o le tino male nganga. Ea, seki atu e male mawhauwhau. Ai a tatu whaini na me ai le tino. Paule me mau le paie o le mawhauwhau, paie le nganga, paie male tino. Ai whaftai! Whaftai tatu watunu. Tali e ino le upu le atua mo tātou le nei fu iaso I ia le li whaftai le atua e moa wanoa. Tatu ti whalongolongo ila na fiang paia. Tatu tali tonu mataria o ia. Tatu te mo fo papti songa le nganga pa ia pe tatu tali tonu I ante ia I te mi umalava. Io le nganga la vole li so sali ati tatu so se taimi. So se taimi a tatu te ofa tasi ma le nganga o le tua le nganga pa io le li so sali ati e ma. Wa taimi e nga ye tatu mo tau fa so songa me tupolo langa. Tatu te langona le mawhanwhana nga yoi me le nganga o le li. Taitul wini tanto. Dos 10 minuta ta leo, leitu lai lua. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo e so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile wha. O tau sa ili se sa mo lo ainga, po tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger, o le au nanga ale kaseti, e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atua toa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O ti ngana uniform. Whawawe nei loi le Papatoetoe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lo nifo I le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai I le Papatoetoe Dental I le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papatoetoe. Dental smile every day. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisota ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi. Viri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu.
O kamalanga e whaango fo file mua i le vevesi o lo mawhau. Iau ngā ruenga nau tau whamhea. Ea whamaloto leu se ia mai. Ala jo whine a vai male si ana tautonga i an kalama. Maria ngā ruenga lo whengai ma o lua le nei fo i oli. E na ua sawan van mai le vai lo watu o wa vai ati ewa toi 5 minute talo li tūna e lua. Ia ta tono whaamtori e fo i se tautua masa unanga titia le nei fo i aso. O ngā tono le vai aso whaaftai tele sa mole hatu lupele le tātou maftanga. Tani eina fo i se leo vai vai al pokalame le fifia mai. Ia i le nei fo i aso, tono lo maota ma lo lawa. Tono lo farwhengaluenga, tono lo ta vale. Piona yele tātou maftanga. Male nganga maulalo wha mangalu se leo vai vai al to auna. Se tautua o le tautamali i lau whaafonga. Mori o tau maftanga ma le tō whai a whafonga mua se o manu Francis Yone. Tale tu lai whātari watu no foa. Na whenga i ale a tau a savea Al Harrington Lamia. Nuti leina fuafanga le so. Tai tolu ina i tātu e le ngang o le li tu tu ma whaival ni aso toe. Talo le si ainga mo le si ainga manu iai. Whaival o filima. So i fua mai manu iai.